this way I just need to. Yeah, you can send it in. Yeah, you can send it in.
la wona mai lo to le fo ya mula to ta penanga to ma ya no mai ya la mata ona fia fifa ai la ta ko la fo ile ko le
fia vivia mo le ola. Wa o le pua o no vi ia. Mai vi ia e whakavau. Aore vi inga e mai te loto o te tonu I logo lofa. O vi inga na e la mona e la o fio. E le na ore uku ma le uku ma le leo. Au tuku iai ma le anganga I la mona le ka ua o vi inga. Whakapale ngai no mamanu. E au na mātu me pese. O vi inga e. Una tu bea I lau fio I kaimi o le mātu. O la waire e koe vivi se tasi. Lau fio pe a wifo I no mau. Ne ia fiafi o le o mala e lau silo. Fia le te mai. E fiafi wa. O mai e lo mātu te mai a Apulu Sauni mo le. To e fiafi. Whaare aina. Lara whanga. Whaare aina I tono la ngā wena. O tono le mafutanga, tono le kalesia sa puna no mga lupe ai, tina ia filoi ma le whanau. O matu mai e whaafutai la o fio. I le nei au auna ma le nei te masa kua vai la o fiau. Lola sao la o fio e nei tau whakamatala talaina, nei o matu to e fiau ma tau lau ni au ngā le whaia. Au loko leo lo mātou whaafutai de. O mana tua ngā ruenga le lei. Sa whaia le nei ta mā. A mata mai lawa le tau a matanga o le nei au loko. Sa I o ai na tupu manuia o na olo lato wanga le lei whaitau langa I le soifua. Ua o mai teni o e whina ngaro e whamanawa whi aua le tangata. E mō watu le tino. Ai le ngaro au ngao lau whanau sa ngāru koe ai. Mara whanau nonga leo le roto. Ina ia whai sao ta aua au auna mamātua o ena ngā pātia le nei ngā ruenga. Whai malui. E au lo mafuta pēr mupulanga whai mai. Nei o mātou lo ngona le tamai. O lo mātou roto atu leo whina ngai. Na ko whai ai o na whai sa tau ua whare a. Mo rau o fio, mo rau tala I le lei. Whawhitai a ma waa tā leni. O rau au auna lei. Sa e tau fia e tausi aina, e tausi nuu, e tausi whanau. E lavaua e wara au tu mai. Whapena lavau na pūra o na tofi o tausi aina. Whawhitai I le tāreni mā mapaa ma le iloa na tau kuai aina. Le ngata I Samoa a whafo mai. Sa I au siosi ai o aina o la aina uma. Whea lawa e tupu mai ai whaaragrawe na unau ane noto. Ina ia whape nao. Ona whamau popo mau siosi aina. Tari to nunga le ko mai. O aina e mawhana whana mai lo aina o Alofa. Le whaftai mo le ora ne ke maua e a mia. Ie na o ai mātou mo lo whiu ngano. A whaftai mo e whamawhana whana ki o mātou tuna I a whiloi ma le whanau. Le whengo whio peimi whape nei. A o ai se whaiatu le aina. To e whafo I mai ka auwhi. E se tasi. Ao ai na e pule le pue le ora. Whalo longo ai mātou o tangata. Lea mātou te whawhitai ai. Au ai te tā pena I mātou keni e te whinangaro ai. Lau wāra au so se tasi o mātou. E ui ai na whemai tangata e whakuose. E ia whai loido I mātou wola e tā pena ai māwhutawa le atakara. Na iai a mātou māwhutanga I le ora nei. A whtai tau si ngā whanau aina. Mai sfoi le karesia sa mātou mili tino ai. O whaasoa mo le ora o auna I lau o whio. A whtai le rofa o te whaina.
Mātou wāwai atu no lātou lotu mai. Samoa o New Zealand o se pūle nei atu nungu. O le manofo le alofa. Lātou mana kuare au nā o ngā sa whai fo yo no whai wa le osi ai. Le alawa o mai e whaaftai la o fio ma tā pena o na to e asa. Whaaftai le tai le rofa o ainga whanau la o ngā rena o mātou o whai. A tō whaaftai e siri to mai le mai tau o rana malanga o tō au mana whamandatu e au kero shana. Le vai aso pa ia ma le wha moimoi na e tā pena manuia e wha vau mo le tangata. Tā uranga o mawhai ai o no mātou I loa le winga o le ona ma le anga inga u mau e wha. O no loa lofa I ata ngā tōna u whanau vi I ai la o whio. Ia whapare ina pia o e le tupu au au. Ma ia whae e a ngāna o ngata. Ka tau ke watu no vi ina o rau tule mo lo wanga le nei wha soa. I lo mātou wola I le iau ngā mo lau whio. Mātou kutaro e whamangaro a Apulu le mātou wāwhea ngai ai. Whamangaro fwoi mātou le wāwhea ngai mo le tamā. Lana au nanga I kutonu o aina. Kutonu o le karesia ma le wāmara o whio. Le wāma whana. E a sesio I mātou e. Kutonu ma le nei. Lana me o leo I aina mātou o nanga. Whamangaro mātou ma lau o le tamā. Ma o mai tea mātou ora. Mātou longa lotu mau laro ma tausi le file munga e whio e o mai. I le lano langa. Na manatu e tangata o rogo whio atu I Jerusalema o se langa ina o se koi laro I taua whaetina. A rogo whio mai le file mu. Ia file mu ai loto o tangata o vevesi. I le ana sala. Mai ana wha maa longa. Whamangaro ai mātou o lau whana. Ia mātou tau whaile ngona le mātou ngā le ora tau ngaro. Ona o le angisara. Talo lea fiafia. Whamawhan whana atili na bertina I a whiloi. Ma le whanau. Mātou te tonu lo o lofa e te lepo. Una I mātou teimi whapenepe o le wheta lai. Muia e whana noa. Wai whamawhan whanaina I lako. Mia foia whanau mana lako tau singa pareanga le nei I tama. Mia ainga na lua mai tau pati mai. Alo lofa mai. Whaaliaro lako o lofa I koe aso. Koe deini o lako auna. Whamuia. Ia foile karesia. Mako umili tino ai lau ngā wena. Nisi o tangi mai ala o aku iai no o lofa. Ngā kuenga sa whai a Apulu, whai maa o onga I a mātou o ola pēia mātou tau ave mea le nei. Lei o vi ia ro squafa. A fwoi ni mea o sasi e lo mātou ola. O e wha fonga I lo mātou o ngana wha mau la. Lei e fiafi, e ni o mātou wha o lomo I mori mau. Ia o ngara mātou fumbori mau waki le ola. Au mai e nia o ngatau o toi whanganatu I ai mātou winga le lei o le leikama. I nei a ngou atu le tini. Ai whai pēr maoso le mātou wola I le nei vaita. Mai whai pēr mātou whaarama longo I lo whaamawhana mai ala I lau au auna tōwhia. So sangi le mātou whaalongo. Ina I a ora la upu I o mātou loto. Mai se fo I o vi ino rangi ina I lau whana. Ia pese mai le loto na maa ia lea o vi inga I aki mata. Tātou au mara o fio le nea fio. Wha Moimoi le aso a kai au I na koe Sauni. Lea li e fisoa Sauni. Waku e o mātu ora ma so fua lau whana. Mātu o ia le manuia I ia oe le tamai. Mātu taro lea ma le urenga. Ala I lola o swafa Jesu mātu o le I ma le whao. Au malbese ko se lau ko su kasi ala la mina ka de sia mo mission break. Mo tu lo la noi fa
Ya, tātou te rei ka nafi a whaftai. Pāwai atu a sumera o sunga i o ne yes. Ngā whoile te whiwhara ingo o mātu te mai a Sauni, Apulu, ne fiafe, Alofa, ma te rangi mā, mā, tātou aina, uoma o me mai, te amonore o mori mau, o tui lore, la masani mene o mori mau. O te rewhia whanoma i se mori mau, ka o mori mau, oa. O te whia whanoma i se mori mau, ka o whakutala mai, te rasa mea le leinu whai a puru i a oe. Mā oa i ka tonu. Ai leo se mori mau ma si awa noa, te sawa whakutala i oe, ai pura unga o te o leia. Sa kuta mai a puru, Sauni. Kauni meirau mori mau, meirau whaasoa. Te se ase whaasoa a puru lo soifua, te a o e tātou ne fias. Lo ia te au le, lo ia te au kule mare ia te tau, ia o te tau fiai mori mau, ia te a whai whare whanewa le tātou fias. Au te tutala le awa noe le mata i ngai ngana lua, o sia matu au roku sa mafuta ma puru, ia o seisilawa, ia ai whai mea o te tuai, le ase sao a pulu, ia soa iai mo tātou whaasoai, ia i tātou whai ngā malanga a whai nei, ia le au nore o tātou mori mau. Moimoi o Alofa, o Tulo ia le mautasa e sua ilo suma torina fatoni la suma sa interesse tuo ya te nane foi e fiolo filma ya tono torina e fattua Paia ma ave esse o le kalesia i o tulanga faluke ya o tupu mai ya mese foi lo wati ko mi loga ya ja foi ya ma le fa lo te o fa lo mo fa fe ko le foi paia la foi na lo stofu de tu ya o to suma o mau fa pena o to ta se fa fale le mai no le tua ma mal ya mais se foi o io e ka se o per che se o mo vino ya so fia o laina le diana le laina ya Apulu Sauni Osoma Salefao e usita ia le fatto uno è vero che ieri è stato wow uso è tutti oggi lo italiano lo fama lo vanta lo ono tempo
ia salo to ina leo le lona tōku tama. Ai, au wala o mōni mau te whia mōni mau. Ka uku waila o mōni mau, wa lise wai, la tu watu i tō ina ia e mese fōi o tō whawhini. Ile salo e whasao e sumato ina whakatu. Pea whai o te se, o te sāo. O leo uai whalasa le kale sia whako tonga te usiano Samoa i Australia ne. O Felipio. Salo o tasiva, o tasiva, sa o malanga mai e whao whalenga lea. O nana, a awa kusele. Ia o sawai, ia no sawai. O moimoi, ia o teimina le a autostusi. Ia, e sunga ia reti to iwa. Ia ma tuama le kale sia Filipili. O waena ka ua ia sa o me tawina, nana ia whaka au nama. Sa te reo ia mo whaita tusi nama taimi. Ia na noa ia whaia, ia leo mata o mai. Ia leo ngāna kua le sumakoina whatonu, ia sa meona tua. Paula ale mai timo te fia mo mau. Mo le sila fia i suafu matai e whāo to ina le. O le upa i matai ana matai e o te tonu fōi mo le whamaoni lumo le atua. O le suafa le Sauni. Sao o mo mawina e tō mama o e nana umo si e fia. O le upa i matai a lea i le pāo fitsu ma malu suku vai tau sāne. Sa whamatai e i mo whae ea i ei le tōi tau whanua ale mani toa. Yonga ia o anu ko taua sa ai le swafa le sa umi a ia. Ia o swafa le sa ka aro ko ina. Tau wa usira ka aro mai ia. Ita. Ia o le tua afe mai fa ta tonu mo no e ko isi o so. Sa tau e fa si no ma to ai na swafa ku. Anu wa wai le le da wina fa si. Ya man ia fa si no. Ono manatu e leo to ina e mai se foi la tousa e ia la ina nave te e fai se pini. Ia ono fa matai e no leo to ina le. Ia ole si uso le sabo. Ia a pulea o ole si fia le. Ia male si foi ma Osoma le sabo. E fala la sa no Faatasiga temia e swafa Apulu. Ona lua ia ia te lo mo mai le tala mai sa mo wa fa ina fu lo to fa le ai so ma na sa fo ia mo si fia fa le sa la ia ma su ia fitu mo ai ia le tu da ia le na ma na mai to ina da u fa si no ma ni ma na fu le to ina fa si bine so fa la le o so ma le na fa ai ma da sa fo. Ya, sawai le. Ya, ayo ke le no ya filo. O ya ke wa ya ko te fa te tele na ya filo. Vai se mo. Na mato ma o le ta. Ya wa ave ya i fa na. Asu tu pa pa. Wala isa malas le fio. Tanto mai ia ia ne foi fa tanto pouco que das mãos ia sa pa ela na fa o ia sua pa ia sa pa o ia toana ia o morto pa no ia a ele ia e peo se ia mo limão o ia o não se tá e ele fa não to ia fa com a nisi pa no Rona so fuanga le masani le ma sira fia le ko mama la ulia yo na sabo le a le o fi mai mo pulu ya atono e watu waisi atono nisi ba e so fua e au le ba e mo fia por mawa yo ma fa yo ya le tuplama o swafa mutai le fa e ya ba ko le fa mo sa fa mo siam ke ma vamos não tô indo final ya ayuda ya uso ya
yai ia o usi toa e te turai mai se toa. Ia e wha o wina, e ka wina o fufuanga whala inga waru nai mangia se kata wai o le ngata Samoa. Ia e wha pēr fo ia tu whawhanei, ia o le Moimoi kūrea le usora tito to ina le, ia le atoa, ia te masalo lea la angai mai eto ina mātua ia te, ia Moimoi ina fo ia so te fio kalenga ia. Ia mau ea mai angama whanau tene, muia le atua ni le fia, funia la whingā menga sua to ina matu, la tonu mo atua, ia e mātua ora i soso mai o tātua, so i fua mai na mia whanutai. My flesh and my heart may fail, but God is my strength, my heart, and my portion forever. My name is Olele, and I'm the second eldest daughter of Efkului. I won't sugarcoat my story, and the truth is, I wasn't an easy daughter to live with for many years. But over time, as I journeyed in my obedience in God, He showed me that real love is through humility, and to love Him, I needed to honour my mother and father. Sauni and Mum moved in with Ray and I last year in February, and although it was challenging due to both their declining health, we are blessed beyond measure that we got to spend his last time with us. The day before Sauni passed, he was looking to go into nursing home with Mum, and Mum gets discharged from hospital. I wish I could have told Sauni these things, and that is to thank him for loving me, Ray, and our kids as his own flesh. Thank him for being Mum's life companion and loving her the way that she deserved. On the day that he died, he was making his way to visit Mum in the hospital, but instead passed away peacefully in his usual chair at home. I know I could have done more for you, Sauni, and I only realised the day before he passed how sick he really was. And that will be something I will regret. Sauni was a God-fearing man, and I put my trust in our Abba Father that a place has been prepared for him. A wā o loko manatu e let te tahu o na Faatasiga le tinga i nei o marimangia a tiri e wha a lia mai i a te i tātou whakatai. Apulu Faatasiga o lona tamā o Apulu Savali. O Apulu Savali o lona tuakapine o kolopa. Ia kolopa i nā lea o te o au nā ropa. Ia ai se tātou e tusa mōna o ua e runa i mama whana o leuso. O leuso lea e wāra laka o mawhamana. Ai eni me fina ngaro ai sa kapai e whai Samoa.
pe o ta o eu sou mo famasino ia o ngai me fa pena eu não vou dar muito uso a uma lá na Osoma de Salefao eu não vou dar muito uso Sauni kau Samoa ina mo ia o Osoma ia ele se passa se não é a capela no não se passa se Ola ma na kai ma ke va ina ma pas ma Moimoi se no fofa ka le male ko so ela kama ya mo ina ma ko na so ko ina le e ko wa ne mo ko fa ma ko ina Sela, buat sela. Ada apa kali si kau ini? Ya kau orang ada nama. Saya yo orang yang saya berkau. Kafi lon na, bayang aku kau mau. Yang aku orang lah karena ya pak kayu. Mama lang akal wajib, mama lang Mako kalame makyo fanya mama mama Samoa. So ni mai na Samoa. Por kalame makyo Faatasiga pe pa mi ia ka lima kala. O nga ba au au kalwo mai ufal pen kofu kamiti ima o kamiti lai tian Paula. Kofu kamiti ima lang pe pa ki. Ya mako le mai fu kala. Ya kamakira ai mai fanya manga. Ele kau mula o va po mai lâu nó kể lo ko lang ma ai sa mo li mau ma ko inga ke le lo ma mau la fa fa ai si lo ma lo ko Alofa ele nga ka ya ya fa ka nga ko lo ai ma wir ni ya o te moa I pa ta Alofa atu le pa ia pa Salefao le manu le tua o te manatu o le ata oto ia fa maene o tai loto pa ia sa me fai ngai le to o ia le leo le wa mai a na fa tu lima le tua ngane a wali su o le au fai ngai duenga tofia le tua le pa ia maua lunga le kalesia i ona tupu maunai. Ia e tainane foi, sa moa wa poto, ia maa inga e lua. Ai ole a o,
sanga lo fai le moni mau. Ia e winga I si o tuangane. Na soifua mai Apulu I mototua I le aso luas fulu malfitu. O Iulai le tausanga I tasi le afe iwa se lau 5 malitolu. So mai le aso na soifua mai ai o le aso na wala au ai lona tamai le langi a te ia. Fitu se fulu tausanga, fitu masina, ma le lua se fulu malitasi aso. O le matua le nao lona soifua. Whainga tā tele ia te au, o whea a mata I le moni mau, I le soifuanga o Apulu. O le tangata le nei ele o se tangata whainga tā, o whainga o fie, o se tangata whainga tā tele. Mai le ngā whainga tā, pei ona fitalai Apulu lea whakaau. Na whaaya ina le ainga li tele o le maumea le lei. O lana tau wha, o lana whaau tau tanga le loto. Sa taua ili taua, ina ia hea. No matau a inga I whale asi. Ai whapea foi, le a inga o si o matau tina I sa fotu. O lao moni mau I le o langa o Apulu le matau mafutanga I le malanga mai I New Zealand. O le upu moni, o le 5 tau le o le matau tama I le wheawe e ina o tangata. Mai whale asi umatufulele I a pia I le lauina o ala tau fuala au le marketi. Ua avea le nā maawala o te vaaya. E le I pala lava ona tamatama I 5. I le whainga o le whaatoanga upu moni o te le I vaaya Sauni ua tango le oso. Pe te tō ina se sia pula ona o lana ngā luenga lea ua whai maona Alofanga. Ai ina ua halu suwanga le vaatele ua maua le wha moe malanga mai ni usila nofo mau. Ia o inana malanga mai ai. Walu 5 no malanga mai ai ini usila. Sa mātono nofo mala uso. Ai pe o se meo le walu fitu. Na whaanoi mai ai au e Sauni o te sau o te nofo mani to olu mani whana. Ai saui Australia se wha mautu se mea e o mai ai. I le amatanga lava le walu fitu. Na toi fo'i atu ai, ia maau mai loa, lona to olua, malana whanau, ai unofo le taimi le ele I mawala unofo mau. O winga whaangalunga tāle o na ia. A wale upu moni pei o au a te numila iwa, o ia e numila ono. A olo ote ia te ia. O te ote o lo Alofa. Whaapupu sa umoni mau. E se whaingata. Apulu e se lo whaingata. Sa halu atu sa inu sila le tausanga te ane mana nofo. Si mai atu. Na o loa ina o se tangata ua malosi le awa malosi a te ia. E na naulo na loto e whaamalie lo na loto. Ai whaangalo ia te ia na fuala au ma mea uma. Si la fia le lenge filo e pe ama whatsoa. Hui lea. Malanga I Samoa o le mea tas. I le aso lulu na te ndea nena matala noai. O le tala noanga muli lea na mawhasoa. E iai mea le a inga kale a siu. E le iyo o iai lo mana malama. Ai au te le iloa pe ai se a ua whaasoa mai ai a Apulu ia te a.
ma whaamala malama o mamai a te au. Nei mea uma ia o nofo ma o iloa. So whawhitai lea tua. Ia o loa. Nei mea aso lulu na mai tala noa. Aso tofi alu. Ta alofa. O se tuangana e sa whai matoo. Ilo mai tau tuangana matua o le sa o le ainga. Pei ona whetala ia Apulu lea. Ia matau whaama sinonga ma mea uma. Na o le vili mai ale sa. Alu Samoa o le mea lea o whaafea. Alu. Ele tali se upo. O Apulu foi. E whai tu o whine. E whai uso. O lana tau wha. Ma lana wha au tau tama. E whai maalia. Ile nā whai maalia. E iu i se mea lele. Whaafitai tele tuangani. Whaafitai. Piloi. O te mana malama lele filoi. Ile lua vana no foi misau. Wai peia o au o te vili mai. Ei teimi e pesaua inai. Ei teimi e fia ai. Teimi al fia. Teimi al whanoanoa. Piloi. Mai le taelo le loto. E mo moni atu le whaafitai tele. Whaafitai lau alofa. Whaafitai lau ono sa ia. Whaafitai lau tau singa. E ui lava. Ina o lua ta oto whaatasi ma i o le tino. Ai mai ta elo le loto filoi whaafitai. Whaafitai i lo alofa whaamaoni ya Sauni. Tele taimi e te lua malanga i Samoa. Lua no nofo i Samoa whaitau maasina. O te ilo wa lewa na fia fo i mai nei. Le ma whaina e Sauni. Ona o lo alofa i a te. Ti ngale whainga tāua o Sauni. O te ilo e te whaalongo mai o stai. Whaafitai. Whaafitai tele filoi. Ao le tatai. O le ase a mio a Apulu. O le ase na whaale tonu. O le ase na ipuai o ona sa asu e te tau mawhai. Iloia e whamangalo. Whamangalo a Apulu. Lafo, Aurere, Whawhitai, Velma. Whawhitai. Whaafitai te. La o tau tua toto. La o tau tua ia la ua. Mai se la wali tua ngane. Sa tau le alo le ata le la au. Ti ngā. Whainga taha. Whainga fie. Sa o tau whaia. Ma le ato o toa. Ono lo o tau ana lo whai lo o tau tina. Whaafitai tele, wale ole lea. Whaafitai lo tau alofa. Whaafitai tele lo tau wangahile. Ole te talo. Le tua lele sila mai. Tō whaatimu ana whaamanianga ia te o tau. Mana ia o tō whanau. Ai mai se lau. O le tina ia filoi. Awola, Apulu, Popi. Awola, you are the one and only. You are the man. We always talk and we always share about that. Thank you so much. Whaafitai tele. Wa e malanga ma mai. Mai le aso mua se ia o mai le nei tai.
Faafetai. Filipo Matoafa, I know you're listening and you're watching. You guys, me and Daddy had a hard talk on Wednesday before he left on Thursday. What a sad news. Toafa. God said, honor your father, honor your mother, no matter what. Ava ilota mama lotina. Ava fa'alongo mausta. Alofa mafa'pilpil. Tausi man fa'mao. Awa ele ava. If you don't honor, you won't get the end of that verse. Ele ava, etele mawale ungal fa'ipulna. Filipo Matoafa o te iloa na te iloa matamata. Na ofesilia Sauni. O le asa o langona iai laufana. O na upu. Na o lo Alofa lava iai. Na o lo Alofa. You missed the train. You missed the blessing. O whaamanianga uma toafa ma Filipo. Lele. Mauai. Lafo. Aurere Faafetai Velma and Apulu Popi. La ukumoni na. Ile whaingofia ia tia ulanga. O le mea ululi lo mata Apulu. O le tatalo. Ia manuia oto. Ia whaamahangalo le atua ia te olua. Ia o se muli mau ule ni ia fia. Manu te leina. Toi taimi muli o lo mātou tuahani. I le alofa o le atua. Soifua ma ia manui. O te whatulou, le paia mawalunga o le sauninga, sui lau sunga le taitai o le sauninga, whapea le Nofoa whawhia rainga, tātou mafuta Faatasi. Le paia mawalunga o ainga na lua, o Paula mangafa, Apulu Sauni, Apulu Savali. Le tausi, loto nuti momoia, tinaya filoi, e Nofoa ma le ainga. E pa ia mawalunga o le kalesia, i ona tūlanga wharu. O Samoa wa poto le nei afiafi, e moli mawina, sauninga, whaale ainga. O le tamaa, o le grandpa, o le uso, o le tuangane, pele i le loto, petalainga, ia Apulu, Sauni, Salefao, Osoma, Apulu Savali. Te whaatalo whaatuai, malo le soifua manuia, malo le langi e mama, malo le folau, malo le pali, mo le silafia, o au, o pisila, ngasu, o le tua fafine la ititi, Sauni a Apulu. O Sauni a Apulu, o Apulu Sauni. Na soifua mai ni ona matua, o lona tama a Apulu Savali, o lona tama a Apulu Savali, e mai le nuu, lalo manu, a le ipata, ma fale a si. O le tina o Apulu Sauni, o lona tina, e mai le ala la fanga, sa to le pai, ma sa fotu i sa la fai. O le whanau a Apulu Savali,
Maseila, e to se fulu malefa. O lona ono o le whanau a Apulu Sauni. O le winga o le ingoa o sau o Faatasiga. O te leiloa i o Osoma tutua wa o le numera le asfulu wha. O te le o malama la ia lato. O lato sila fia ina le mafua anga. Na wha ingoa i o matua ia Apulu ia Faatasiga. Ai no o fesili si o anti wa maliu. O leo te iloa malawa winga o ingoa. Le fulu wha lea. Na wha matala mai e si o anti ia tia. Pa mai o tama leo Faatasiga. No Nofoa matua. No Nofoa i taile a ai fale asi. Ina ua whaatule lotu i uta i fale asi uta. O na me ile i uta i fale asi uta o matua wa. Le matua tama. Na whaatuina le lotu me tutisi fale asi uta. Ua whaile ngā luenga i fale asi uta. Ai pe ua lima le whanau o matua. Ia ewa vai atu si whaiwhi au. O lea ngā lua le matua tamani ngā luenga. Ai le whapa ia ila i la ua. O lea la ato o tele ai le whanau. Ia le ano no fafoi lea pe o le girlfriend ma le boyfriend to ina malo matua. Ai le whapa ia ina i la ua. Ia o le taimi la le nā. O lea mutau ave si o matutina le numela ono le whanau. Lea ia Faatasiga. O loa ina uma na whapa ia o matua e le whaiwhi au. Uma lo na whapa ia i la ua. Ai whanau lo si o matutina ia lea. Ai ngoa ai loa ia Faatasiga. Lona winga wa Faatasia i la ua. I le sakarameta e ala le whaipoiponga. Winga le whakua ona tamaita. A le whato a whapa ia i la ua. Amen. Whakatai le atua. O tu waso whapene. E moni ele uposto ino i opu. Whai mai opu. Na o sau le lava. Mai le manaba o lo utina. O le a oto e fo i atu i ai. Mali le lava. Na fo ina mai e le ali. Wa ave e se ina fo i e le ali. Ia wha manuina le suafa o le ali. A o la le tupo Solomona e whapea. E foa ina e le atua i le tangata lona le lei o na luma. O le poto, o le iloa, male oli i lona whaiva e whaimona. A o le maua Samoa e whapea. E mafua o na funga matango fia le whanua. O na ua malie le sua le bai i le tautua. E mafua foi o na tautala aso ngaluenga. Ina ua ni wali le tausi tapa au. Ma le yosi a inga le lei. Tangata le. E afua ai o na saili mafua le lei. Ma tausili le tapa leia. Ina ia mako yosi ngā tautapa. O te tali tonu. Ua ta oto i matanga o fie. E tala anga ma le soifua. O le tuangani, o le whetalaina, a Apulu Sauni. Se I whaila sa wa ia tala, I se mea le leina whaia le tamale a po lo tuangani ia tea. Ma se mea le lei foi, na o maua mai le tuangani lea, I le matau mafutanga. O tau sanga lua fesfun maleiva, na matau malanga mai inei sini, to se fulu le matau au malanga, o maua ma le mawhanau. Na matou o mai, e whaile whaipoiponga lesi matama I nei sini Australia. Umalo leo le whaipoiponga. Whai mai lo si o uto o lua I atia. Ma ayo e sila. O pi sila lo unga. O mai ba ai. O lela mua I Samoa. Ini usila. O te alu I Savali. Le anga o lawa tau mai. O longo ale ma ayo si o tu fini. O na ufai atu le isto ina wale lei. Malanga ini usila. Ai ona e alu lea awa o te nofo. Langa o lea ea foi. Sau se o tuangane matua. Mateo e asile le ngase o le tuangane lea. Ai te, ele I sau le tuangane mai ni usila. O leo te whaatale tia. Ai ta o mai loa I Samoa vini mai simato ai. Wa maliu son tua fine.
O vili lo i se tuangani o fat aku. O lewa vili mai ia tu masevi, o maliu na tu fini. Fai mai ia se tuangani. E se me te mana awai. Fatua yoi. Wala isa utupel taimi nei. Walu uma tupel fatua uma le fai poipong. Ale wata umai fa mai se tuangani mai. O so mai le taimi le nei. O so mai le taimi nei va ai po ai se se ina te ro mai. Avatula ukadle te an mo isa mo. Ele ilo an mato ai nga atu le mele nei wa ma fai ma. Na ma mastina ya filoi. Le me fa la le te fia ai. Fa fetai ile fautua le tina. Awa ano se siti na fa pe. Awa la mela ave fo le kadi. O mao lo level le po mao piki mai le kadi mao mai. O sau no fa mai bai. No mera le kadi. O le pin na pa le kadi. O le masini le tala ile tu. Fa sino mama ya tia. O fia lo walu le samo. Na no wal watu samo fa mai se oni se fa ka ku sa o al masini. Nga ma aku dekat masini aku fikir dekat itu. Wo le lo nei pole check pole credit pole saving le mele la. Facturationis boy kau fa. Ma mai lo le fale o fi we vili mai ya pu ele tali telefon. Pawa o wala fa ele ali. O lo le tai au fa se te. Ta mo molia o ile ba fialo le ba le no sava. O te la fata di mai o le angel sale longa Mateo. O le teine fa tau ta vale pia le no la to fa e fa mo le o ha me fi a ele so ta vale me o ka me la me ma o lo tang lo fa matala ele ka le ata sten me tau ma wa to fa me tang lo fa a ki lo polar me tang fa na fa ye ko wa o so me le ko lu a fe kana Samoa o saudo o alwati o la hengo se o tolo mi mita to male to pele se o tolo o vili mai lo to ina fa mai ia pusa si la vai tango le leia fa to ia la vala se lua e mai ma filoi a fi ai male kat te tono ia nai ai to er wa la fo mai le kat talo fai e lei lo ai usa matua ngani le ma me le fai ma sto ina le ala o fia o fa no mai o le fo e fai ia Apulu le matua Sauni fa fetai tele o lau pulele o mea tāwana o maua mai le tuangani oka o tele lo po lea le maua lunga o lea oa onga sa ngata le tuangani ai o te tau tala ma le wha maoni le lea fia o tangata lea sai le universite o le wingo lau tala ese le tele o mea alofa na ave le atua. Tele mea alofa le na ave. Na whaata mau a inga ile tangata le nei. O le loto mawalalo, o le anga malu, o le finau, o le toa Yesu se mea. O le sailinga o le manuia i to tono si o matou a inga. O se tangata finau tele, ele i whaia ina, ta ilo i pafonga le anganga o le atua. Ele i whaia ina se mea whaia le tuangane lea. Ta ino ne i te ua se sesa utala. Ele whaia ina se mea na te whaia. Ama si i fo ilo matau a inga se mea. Se ta te mimita ia pe atu. Mimita ia pe atu. Pe a halu e tau avelo matau a inga ta alofa. Ta alofa. Ina ua tau atu. Ua malanga. Na o tangi tala ya le matou fale o fai talo fai e uyo lea pa ustoa ia ai te tu la e mai stoa tato ai ngalo to tele awa ole unga le tato te malolosi ai tato te I ula mai le tu ma ia ole tangata le la muni mai o se tato ai nga fa mole a umalau la moni mau ia na isa no mai le pesu mai le sunga le tato fai pese Apulu au. Tas tato pese. Langis tato pese tato te pese o mai. Ia te Paula tato po ia ona malanga lo le Apulu tato te le to iwa a ia ma le faa no langa faatai. Alo mori mau. Ai fa noi mai nel to pese le Nofoa o fa to pese fa noi mai ta ia fa to ta ia le pese. A penar fa ngol tato mea fa noi mai o le Nofoa tu ta malo e pula tato ma fiafi
O le marie ese anota o pese. Te fia whaalongo ai mori mau o Sauni. A le fua vea tura wano sia matu au lotu. La ngai whaia foi singa strong o mea Sauni whaia au lotu. Te oi. Nā lau te whāteltari. Pe ese sio o ta māmatina. E sau e whaari mai mea tu tua na whaia Sauni. Sia matu au lotu. Se iau summarizing a tai au. Le marie o te le tau fia se mori mau. Se iau le la valo tau filota tu mori mau. Ia ma wha umaru tatu wala whanga le ia fiafi. Alolo nsai filoi. Alolo nsai. Ia, sau noia. O ia, lau sau whaia vao le. Ia karira i kiki are o Sauni. Ia avui pepero al ke kambo mai ava la whaia kuia kako. Ia, leia mai ava. Ia, maru pe ia le itu le oa, sunga lau sunga le. O miti tai lau to ina. Ma se fo sunga le. Tau suntanga luenga. E whataru whakpoi, whaia maurunga i ngalua. Mai seo le. Whaia lasi o tatu mi kalesia i on tūlanga whalupe. O i o le ale oa iei se leo. E ao na hotu le pāu si le pia i a leo tau no atu le tomato ina, whatonu. E o ao le whaia wā. Ia o vema. O whaipoipo atu ia vema le luafe ma le lima. O le tausanga fo i lea na matu mafuta i martamai a Apulu. Se ia o mai na walau ina kopa yasu taruai. Wa o le se moni mau. A le au tuon moni mau. Pa maangalo. O kive. Ya. Tele ko le apanoa. Ia vai wa ma sui o ma ainga ma yava ma whanau o Asia Mari. Ma ki. Na matod mafutanga ma Apulu when I was about 12 or 13 years old. I'm now 45 years old. And it's been over 30 years. There are three important things that I know was important in Sauni's life. It was his church, his family, and my mum. Apulu was a stubborn man, but he was a very committed and loyal man, especially to my mum. We all lived together in Bonnerick with my older siblings, but they eventually moved out. And I left just me, mum, and Sauni. When my other and I got married, we moved to Mount Druitt. And my mum and Apulu, they didn't want to stay at Bonnerick, so they came and lived with us. So from that time, it was roles reversed. They were no longer caring for me. We were caring for them. So my other and I were looking after Mama Sauni up until we moved over to our little Ray's house. Sauni spent a lot of time going back and forth to Samoa for his family stuff, and he would only come back once everything was settled in Samoa. Sauni loved my children. Every pension day, he would give me his card. I would give him his card, his receipt from the ATM, and then he'll count his money. Sometimes he Faatasiga his money to Alofa, and then he'll do his mail local. Then all of a sudden I can hear him. He's calling my kids. I see her, and I see and knew straight away what's happening. He'll go into their house because they lived in a granny flat behind us. And then I see a smile. Then I can see Molly standing near the door waiting for her turn. It's because someone was giving them money. Then he'll give the little ones money, and they'll just come in and throw it at me. And I was like, all right, that's mine. Apulu loved Mum so much.
Their connection and commitment to each other was evident. Even though they were sick, they were helping each other with their daily tasks. Apulu, please forgive me and my other and the kids for any wrongdoing we had done towards you. I hope our love and care for you was enough. I'd like to thank all our families, friends, our church family for your love and support for the past few weeks. As me and my siblings, which is including my brother Bob, plan and organise Apulu's final days with us. God bless you all. Thank you so much. Amen. Malo, o maiava. Na tiri ono whai ngatanta o whire inua Apulu o Nofoa i whiroi. Ai whiwa whiroi vertu so ia, ai wha inua maiava Apulu. Ja, le ufa maiava forgive and forget. Ja. O ia, le usauri stamare Apulu. Ja. O te umono whatulau nias. Whatulau lo sunga te tai. Tua tuen whatonu. Lo whoi tos mtanga weka. Whatulau le pai au ainga lua. Paula mangafa. Whatulau le pai au Sauni ngai sunga i whaturenga mo la to whatua. Ia maua lunga lava o sa bau potu ne fia. Ele tele se tala sa u faia. La ngai te ua whao sa u pito la awa toina. Anga ese mea. Kai awa ena ia whaise sa unanga toina wikele. Maftanga manta maloa le se tulo. Al maftanga sa uma. Malmatu maftanga maina la matanga laulo. Na matala lo tu nei le. Ya puso la Savali, i mato. Lona lua osa, a whao whilon ka whalo Apulu mo, i roi. Alo e, me sawa o toina, a lea ku mai tau. O le soifuanga Apulu e, ese le winga Apulu mo whiloi asoia. I fia tele whiloi ma Apulu le loka. E ma maori mene Nofoa ai. E rei sola sa. Tele lawa ina. Tō whawha mai le maota o le toina ma. A le toina Simeona nā taimi se kulau. Ia Simeona ma Alofa I lalo I. Ia ma tō roto e sa. Stoina e Alofa tele le whaiwhau. E Alofa tele ia furun whiloi le toina. Ma tō mafuta mai ma pulu ma whiloi tei whiawhio. Ma tō loloto I lava. Ma tō mai nei. Ia mai e am whiloi ma pulu. Paftai le tua e maliwa pulu le lava e. Tori tōli kuli vai lava I. A ao Simeona se kurau. Pa pulu le stangata peina. Mori mau iaia. No whawhine ma uso o mbai atu. E leo stangata e whaingofie. O stangata e whaikutaa. Tele mea le rotu nei e whinaua apu. E whinaua apu. Alofa nei tō ina no nofu mai nei se kulau. E whinaua apu ia māloa I e mea uma. E māloa mea uma. Lako apu, pēna maua le saunoaka le tōpini. O le tō whaa e ma le tō whātitala. O le whitalinga mau ma le aufufue. E maua uma le tō ina lea. Tele na ngā le leisa whai. Wa Apulu na whaia le. Tau mwhaia Apulu e hao a ora tupulanga I whaiga o bewa rita e ao. A whaia mātua rita e ao se kulo. E Nofoa Apulu te whatapo kamaiti. Pānau. E ao a o le lei ma. Pātutoru le lei le me. E buksua se me whare tō. I ora ta muri maule tō I nei nā asu. E se pōi lona winga malana fōi tō whāsa iai. A o tangata fōi o le lauma. O te ngata le launga pulu le sta ngata whaingofie. Ia lewa maliwa. Ele mato maftanga I maadia I apu. Tele foi me tutupu I apu. A te rifi te utala I aki. Nga tele me tutupu ai toina.
Yoi, ya te mana tua marawa, e mai te nei. Ya pe tai, Apulu, yo le lawa wai sola. Ai le ngalo oi. Le ngalo oi ma ftanga Simeona ma le lo. Aftai lawa le lawa ma to mai lawa. Lenga pu. Aftai filoi. Aftai le lo ma ftanga. Moni lava walua ngase uma. Le foa te atu Apulu ala te ngase. Ya talo le tufa ma fana uma. Amuye fa no wa fa fana ina. Alofa o mari li toa o mai ma waia penga to. Apulu listanga tau. O listanga tau la wakule. Imana tua uma. Le taimi foi wa. To ina Simeona lava taimi. Ya. Kam fai mai lo na o le pulenga. Fi nau yo apu. Fi nau Apulu e. Na te avele le o Simeona. Nala tala na isia wa on faya. Ba mole Apulu te le fasa. Te le fasa. Ya wa u. Te sala tala se mea. Ya fa ta yo le wa maliwa pu. Ya le lava maliwa lava dele. Morto le lo. O se poli mau pu le ala to ina le fia. Ele ita ya na. Ya ta te musu umite. Ya ona pa umele tato Sauni pe ana faya. Ile faoa e saule de pitola awal to ina langa kaya hoi faila ni mole pa ya ai fa tai de tua na yaso tato mafutu ya wal mangetele tato sabi ya tai no tu tai la Peol mako ba ngole ol mako kalesio. Kamaru lua kuai, pai ai nganga lua wa. Langa le fai ngofia kuma lore ka okoe. Fakaro faku ila usunga tatai, usunga tamato ina, mitfatonu, tefu. Kami se foi suwako le, sunga le Salefao rioli le snoti nei, sunga tosimtanga benga. Fakaro fatu le, maolungo pai o ngai nganga lua. Awa kau mai whamua le, malanga le, fionga kama paa le, anga fai kar kama le. Ai ngô ma bang malo kau si ilo ko va ngo foi mar fat tolu mo foi fale wa malanga mau mai malo fai wa ka po inga foi la insa kwal ole faki mangalo ia le ava ngai la kaua e uli dia foi mangiki kingo i pisanga e sor ku inga le ia ta po inga ne fiafi masangi o awai ya tu malole senga ti akonole tanga wenga ino walule fai se moli mau e fai masui ol tanga wenga e fa afta ia soi fo au nga ole ti akono male ti akon ol mta fa yoina ti akonto ina o kele o tu la or ti akonto ina lenga ile si atongole si akono ya Apulu wa fi westo ino si meonga tawa nawe fai tof ti akon awo tu ole matai ole au lotu le ua saunoa le fionga ya sa upo ni ule bai se fai se matu tala le matu nofo fa fale pon tau singa ole to ina le o te tau nu mai le iwa fa o sa fa ia punu le swafa Sauni le mol na the life so la sa ole le esele fai ma li o langa fa tu tanga i tonu le mato sa fa inga ya la ta mai ma kwa mau ba ya me se foi pau po ka wa ya por kale la bea au ma ko yo le mato sa fa inga o ke la kikia ya e ora kama ye kongu pe a pokol pulenga po inde fai sa moine na ko la kongu e fitau il fa ka wa ra fa yo ke alu mele anga ia il sau mori ale pulenga por singoki ke alwenga e uma mai la kamaya au sau ma mako paelo mako pisupo mako konga fa ka ko me mo mai oi mele singoki len ka ko ye o se ko fa fai mari o se fa ko kanga sa ili malo awale au loku ngai mongi lo kala ile pel
sa yai le au mako fail bako loku I shabi le ho nga fai le mea le pulenga ai le se farsara poa masalo fai le pusi nga o matu tama le pulenga ta inga le sunga to ina peleti te penga I lo le holea e faatali le malanga par mia sa moles ta kule epa saula fi awai mai fai nga bele a pule la fai le me lai ko kongu mau anga wa mapu de li o mala o fe fio le o lokko ko nga peleti o le fai le finga o ia la unga ile ta uma lok e uma loku nga mo mori lo le avare ale pule o apulu la le o finga o le kasiar kala loli kemi nga o as sau fo loli ia longa apulu ele so lia ele o eski akon me nga o la ngonga ile o tingau lo fa fi kai apu o le fingau ele sawa le si mangu vipingi kongo lo rupungi alai lo apulu le eski akon mo me ka pulenga me nga e la ngonga lo kolo nga fa kai masalo pe se fulu ki a kongo ia fa aka ba o ma pulu le la pe pe sa ma ko o loku le ko kongo le ale la fa fi suanga I fafo a fi nga wa pu yo fi nga wa pa a ngai uanga la nga fa fo se I loanga ma ko wa umba le loku sa fa mai par bia mala o malanga sa we korfu ya fa mai lo ma ku ko ma so la lo sufia fa o so ko lo ma ya sufi lo ma fa pai lava ala unga apu me nga ke fai aku ele ke leo le loko la nga o ke loinga ele manga o apu le ko jalo long fai au I ko kongo le pule le manga o apu o mai la fam kalanga I le mako ngofo fa fa le pol e ia la o makua pe ngo fai aku makua bao o ka wa ilo strofa nge ala bea o kalenga ya va amala o makua ia e mako ki whaaloalo ai ka mamakua. Pai ngare, mako mu. E manga o apulu e ngaru e uma. Ngaru e uma so se mea e whaasolo le lei e. Ia malang kamane o apulu sa ako lea wa maliu. Pe o langa kamba nga e maari e ei mea e whai e o inga. Ia nga ua papale mai apulu le swafa apulu. Papale mai. E se le whaarwhangi o le mako sa wha inga nga vai kaini. E loa e ko ingar faingor mako ngar benga no le le ya o mai la la fam kalanga ngar benga ore au karbo ola karbo nga la sili kule nga ma lo sila lo kungi na sila fia umma nga wa o ko fia o le mako ko ro ke peleskengele le iva ban ngo fo man malanga sa bo mako malanga sa fai le soa o karvoa e whakasa sa fai samo. Mako malakai mapulu ma. Ma kua. Mako oro mako mafuka musifanga. Whanala kai le mu ole. Ole fai te au. Ngā rurue ngā apulu ka makua. Korfona ava lesi lau maresi. Ai mako mai ngofoari. E whai mai apulu ya ba o masko ingo kauai. Ne whikarenga levia. O rue ngā rurue I ngofoari. Ia e makau ria la ka kele mo. Ia ka kele yo kele le kai mo loko le. No fa kulo ya ka wa kilo Sauni o la nga fo af mai le mai ko fo la ala nga o mai ula no le winga la kala o le fa soa ngala nga mako moa le loko kele makau kala I lumo ka fa soa kamale ko inga le mai ele manga o apu do bonge fefeses o mako e kau kala I lumo se me ki kele au fo ngi kau va le ala ulo kau vele ala ulo mako o mai la kalbo kasi le ka o le vanga la kalbo o me masangi o la makanga kufar ka selau kala ave selau kala ya puru malanga baenga ave selau kala ya makua malanga baenga ave selau kala ya va malanga baenga o nga duel kale yo ya kasi ni ka le baenga puru masalo le la ba ile baenga le apu mama making apo shopping center e makwai fa ka vale alu ka ngaki apa me nga ku sa ku e makau kia si nga o le kaka ele manga o apu le ko ilalo le e nga nga le ka len e kai kursu wafe kai fasu wafe e nga ka len e maua marisela kala no fai en ka venga le so ko inga le
nga mafu ai o nga malolosi ma mau ai ka ngaka o le uroko. Ia, o la unea kala ko inga. Ma ko wolo i kirikiki, mea ia whakulenga wae, i le ka alos ko inga. A o le manager lea nga ke pikia le au, yoi. O si meo ma, ma Apulu, ma kaptengi wa u kaptengi o le mako au. A ko umalom ko waku le hole fale, a karika mai puru kaino Apulu, e piki la Apulu le, umaloa a velo mar faspepa le Apulu, lauro Apulu le, a walavarangi ko mumus kam kiki pe ale pikia, e lisi ai wako Apulu. O longa kulanga, o le papakiua, o le kausinga le kwarvo, fai e ni kama. E le mawhainga ngalo mfe whaangaro inga le nganga o Apulu. Ma ko wo mai nga ua fau me farsa, ma whai ka lolo le moli mau ia, ko whawhingi o Apulu ngmalanga. Ia, ko sila fio fo ngi meo ka lolo, a mawala o makua o rava Apulu ma makua e ku ka lolo o rava nga, al whainga Apulu. Fa o nga o mamaku. Mea ngai lo e ka whaasoa, e whaasoa longa ngau inga ia le leila o roko. E kasi ar ko o kasi marfue. A sawar ka lolo, o aia fia longa o ia kaungku, urunga kari ka lolo. Panya ngafri Apulu, mamakua re mako ngarwengar ka lolo. Ia o ke whawhikai e il kama. Ia, warawa ia mon maungi ke ua o aku mo ke ua o le mere kaunga o i. Langa o le soifu au ngo Apulu. Sa mua ko inga kai hao. Ia au lau kala lea, o ke whawhikai le au nga. Whakakele, kai Apulu, kai filoi. Whakakele au tinaman whangau kau singo Apulu. A o, kia Moses i Apulu whapean mako o roku. Wa lewa mo ia, lewa mako makua. Ele whapean la o se kangaka whi ngau ma lo i mea e whaia lau roku. Le mga o Apulu e ko i lalo lau roku ko inga lea. O ai, mako aven mako pese wa mako ave so mako pese falfale. E palu ale mako o roku. Nganga se ai solo faktis ko ngo mako ya o mako pes ai fai mako pes ya mako mako champingi mayo i kai Liverpool au loko le se mako mai peloton el melo wa ye le se fa yori mako champingi ga ele la ver mako ri mai la usmo ki le ye kai la ver ala kamala le Apulu no fa ka mo ala le mako wa ai matangi wa yo le pes e umala ka ape mai fai pes ka ape mai mako ai mako ngofko ko wala ma Apulu mamaku. Fa kali fa lo ronga ye. Fa kali fa lo ronga ye fai mai. Mai alo time. Ya. Ko kasia se mingu ke fa mon. Ya, ke lo la ko. E la un are la un bakua, e la un Apulu. Mako mai mako nga ko nga ba mai. Ya fa kai ke le uso. Ya, mako kala. Ka malala fai nga malanga. E le ngalo e uso ta ko nga. Ngase ko inga a longo lokwa nga. Pa la ke topar kau sanga ke ngai lokomet ma ko loku muli anga ma pu ai pawalo vai ngo apu ma fu ngo vai lo ko inga le pia ma lo se le ila ma ya le ila lo ma lo se ke le aka ko inga ya Alofa a lo ma so le ko kuri lu mo apu ngai ka va ko so pa ko ya mangiar ke fiaf Ya orang muri liar kaku orang. Ya, fa mai kaku por kalameu. Ia. O kau le lava fo. Kale le ia kalang akoa wale suola sunga le koi faton. Kangang foile. E papa ao le sunga le lisea. Por tausim kangal ben. Ai ale e mawalunga o le paia i ainga e lua. O ngi paolo mangi ngafa e malu aile klenga e Apulu. Ia, le whaafuanga anga i o kako usua malo ma kako ngu. Sa lilo i manatu o le amakala i asenga le avungoa. Wo o le sawe malau api lau ke wha maua umai. Benga kukupu mako mafkanga maltemalea. Whapelea, ua mol maui ale kia konko inga i seisi baya.
a o mea mautinoa sa kupu i le mako mafukanga ma Apulu. Whaasa o mai au ta mabe a whai e kausanga le lau ka ua. Alun malanga lau talavau Samoa i le iwa ono. Pei au le iwa ono lau kau masau salo langa o lua mai lau atu. Mako wolo leo walau lia mako umal whawhia whianga i malua. Mako wolo leo i siufanga i whalatai. Mal au whaalon mai sunga ia o papo. Male whioanga. Pe yung sa ngolto ina, wal mau ya Apulu, wal mau ya oe. O le winga lau tala, e ei ka mamakua nga mako malanga e suafa e ale pasinga, kolong suafa le mai le whianga lawi. A o malai fau sa mako mafuka i mau ke oe le matais ko inga. Ia ua mako wheku ngā i ngei o leo saule woli mai le li kai au. Whakui Apulu, lafo mai le awa e kea. Ai whakapenga e launa. Whai mele wheside Apulu e kea, makua. Ai whawhewhea ko ingane. O e sua whalaka whasua whae ko ingane teimi o le arba ka whakau. O whakule Apulu whasua whea ngamla unu. Ia, whailo le li kaya. O le mea la mali. Nga pasi au au, nga mua mai Apulu ia, wa leilo e Apulu au, le mkai e winga au le nga whakalai apu. Ai mua mai Apulu ia, pa se e malo isi o makamale, mai, iwe malo ia Apulu, ngamla unu. O le alo whinunga. Ia o le kani isi o makama, kua ma mandu al mako whakau. O ngā o makua soi fōstoi, na kani mai amal whaalolo e lafo mele, whakuakuanga. O le kasi ngā mea mua ngā mawhaia maapu. Ia waku mālola le pasinga, la wālua mai māngamu lau umu whai. Bon mau foi o mako ka mama le au loku. Nga mako foi mai lon malanga ngā li liu lo male ka fale sua fanga mla u. Yo, ele pelo la ka la ngale si pelo al kapo mafka. Longalu. Me ta ua sa fai apu. Sa kai Apulu le sila la le utarbo ba kai au le sila la le utarbo. Fili ko pe kola u loku wa kang fa kaus fali. Awala sunga le fifi au mal fatua mal ai kasi vafkinga ala la fa kau fan a le menku nga le fiku sfu wa fe le limmo la lo ele la vai fali le kaim wa si no al kau mea o kele fa kase me o va kwa fo le pau le maluma a pulu fai mea makua e fia sau se lengi o ye ala va enga fa o mako va enga le wo sfu wa ai fe mai Apulu e lus fu kasia e o vapole o lalka la o leu ka fa no longo ku fo ka ko mal fiku shuwa ai a sao lo ale o ke topa lo ke manku masinga nga o ka lengi nga o ke topa a o lo markale mai lus fu wa fe Apulu mlang ba nga ba ku ma ko lus fu wa fe ku lo ko ma wo lo se laus fu wa fe fiku shu mal fast food ku per nga cash e fa le le su e nisi nga malofa o ai o le mako maftanga malkama mai le ngalo ma le kalamulu ya le mul mau mako makua mal mamalu les e mai mal kalamulu saungi mako hu e fen mako kusinga ngo ya wa langa mai ya south aingal mako hu alangi sila Apulu mai makua wa kaunsa ili se kukoko o faku ko fa malie fa kang malie ka ko kalia lupe mau se kau mai fungua ka ko solo ni sila a kau mai fungua fai lo ka fa ko poi ku ko o le me malie la chaulo ma Apulu kalo lo mal mako sila fa inga mako fa le polo le lo ai sila fia pe ko a ko lunga ba ya so kalunga umanga ka le malo fia Apulu alu fa kau fa Apulu wa ai o lo wa lofa fa maunga ke on fa kale ko fa ka se e kau me fungo o ma failo ka fa ka awo ka kalo mali fa alo mo ye ke awashi a se sidange le ka sang fa ngau Apu e makua o ka sang ya Apu ka Apu mali Apu ye se me mali fo
pe finga wa kwa finga mo ko malo sisi ro lu mo lo fo malo me ma ko me lang kai ya le ma wa lu ngo le nge ya fi ya o ngai kala na se ma ko mul mul nga bebe ma se ma ko kama pa lu so dia wa usui el fon ya Apulu wa fo ni la per ka ko mafkang le ngai le ai se mafkang ya ngo mangsas bong se pa mangalo ya ka ko mafkang ka ko ngo sa fa ka pena lau malang ya Alofa lele ya faul fale oi lo uia fa va o lo ka sinio ya ida fa ko ma la ke siango malava ya se kala le ma uia ka ko po fa time ma ko ngo o e mauto file malone o e Amen. O te whatalofa mo whawhitai atu i whaitai ma le awhanguanga mo le awanoa. O te whatalofa i pa ia ma le malu Samoa o koto. Ai ngai dua o mai masana. O lo ingoa o Apulu au wola popi leo pepe Apulu Savali. E to lima whanau to ina umatua o Filippo and then Marissa, myself, Hannah, who passed away 1 month before Dad, and her younger sister, Tuafa. He also has 8 grandchildren and 5 great-grandchildren. I just thank my dad for everything he's done for us. He moved here in '87 to find a place and a job so Mum and us kids can move here. When I arrived here, Dad took me to start my piano lessons. And I thank him for that. The first church I played in was at the Methodist Church. He was proud. Then when I moved to Canberra, I ended up playing in the EFKS church.
just before my dear mother passed, I ended up back at the Methodist Church playing at piano. Just thank my dad for taking me. Yeah, I thank Filoi and family for loving my dad. I know it wasn't easy. But thank you. Thank you very much, Filoi. Your family. Yeah, sorry. After whatever no. After semua. Dalam. Ya, whatever no ila ainga. Ya mes foi trai ngai Apulu aula no fa lo moto to fa sa to pese. Ya. Mes foi a lafo ma. Dai mo to. O pere a no dai au na tinala va ya Filoi. Ya, failana mo mau ata au. Ya, lewa fi mai tambapa. Sungul mo pu. Tulai maleanganga falo alo male ava tele te tawai. Fatalo fai lau sunga ile toina fatonu. Ya mai se lau so lango le sunga ile tosin tanga ben. Ya fatalo fo il paia o tato kalisia. E se ale la ngona fia ka o mai. E mafana fana le mafutanga. O I lava tato te mafuta ona Palvalau paia le tua. Ya te whaftai vai tau nuk mai o lo ka inga whale nganga leo te tau nuk mai ai. Paia le kalisia i le malo lau a whono i le fio lau fionga tia kontoina. Le malu maulunga i ona tūlanga whalupe ina. Ya, o no mātou Samoa e mā vai a fioanga. Mōna whalupenga. Ai a whalupe paia le kalisia. Le kalisia Samoa wao o le kalisia o le paia o aingo tupu aingo Nofoa aingo e ma ingo papa ma fale polo tofinga o te tulai mo lo nganga falo tau faise mo le mau mo le uso lea e avea u fai misui o le fioanga ona o te malanga mai Samoa e fai asina tala mali e lea Ua la amata mai lava nei tau sanga o fai mo le mau lava I maliu. Ia, au te whalongo a fo I lai, e o mai fai mo le mau. Nana sau alunga, God is good. Ia, tau alalanga mai all the time. E I lai fai au pati. Ma tau Samoa. O fai alai lo matua lea. Ia e Nofoa I pito le lunga. O te Savali mai loa o walau mai God is good. Ya e tui lunga all the time. O le mea lau tupi. Ya Savali mai fai fai lea sa. Ma pen la mai tu lunga lo matua masi o lima. All the time. O la le siasa. Wa misa lo matua mal to ina. Lai fai la sua vai. Ili talta ina lotu. Ya wa pisa wa mau fo la si mea to ina lo matua. Ya wa fale tonu la fonga le mato lo matua. Ya Sao lo fai au tau. O tau lo fai au God is good. E te tira fai au. Lese lo matua I. Ala tu mai tua lo matua tu lo mai. Not this time. Ua. E tau fa pena. Ua ule fia mo le mau. E fai se mo le mau le uso. O no tangata au ngā. E pe e tau fa pena stil tilo. Ma se la ngona talo fai. E ui lea. Ia ala fai sina mo le mau mo lo uso nei. O Apulu. O matou ainga malato ina le. O matou sa nga ua le vau I Faatasiga. O so nae e so uma la au ai Savali mai tai e te le ilo se la wai. E so uma ya la au tonga vau. O matou la so a matou fale ma Apulu ma.
so la to ai ya lo to fa fonga e se fulu fa lo apu e fa pena fo yo matua e se fulu fa fo ya o te mele ni pa ina te ni uta ile po sa fa so a toa po le uli po sa lava wa fo so la ya ole tuta ua ile a inga leo matou na vea na fatu le lotu te leo no tau se fia ya o Apulu tua o Apulu ole leo se tangata tang mafaava o se tangata e fia te le lotu le lotu lea o alu Apulu tata e uma mea lau inu pia uma Faatasiga fatu ole me tisi lea e ai la malo matou tamaha e peo i nana li ua aile al me mali o sau nei la Apulu Faatasiga ona ole me tisi mao yo a o te Sauni ia o leo whanonga o lotu nei sunga toina ia whaafitai leusa o Apulu Faatasiga te tono le mato whaiala e whala siu e whao na whaiala o le whaiala i lunga i sapu na o le ainga sa Apulu iai o ila la li e iai mana whono o i ena Nofoa i fisolai ma sau vau i le ali a ola na whono i le nuku e longo Apulu mali mai fai le fono fa falto a fai ala ele mali Apulu me ta upo fisola i me sau va ele se be fai a fai foi la ele fia sa va fisola i se me ta upo Apulu fa pena fo a lo mai tau ina o ma malanga malo isolea i Samoa ma no fe Samoa sa malo no o stangata sa Apulu ma le Alofa ma le tiro me sa la le no fa long me sa tu pulanga le no o te whaafitai a tasilenga menga Apulu o le hawa ina le tele o tupulanga o along whanau o le mātou no i tūlanga whātau le lea o Apulu e pēa sao le lei aritana e leo se tangata whaingo fie ka tonu Apulu le mea sao lea e fiwa e langa Apulu e le whapena o le malia la le mātou no le mātou fwoi hala lea o au e vasa a whaila e taitai whono Apulu e umalosa me ta aupu o tongi sala e va pesa no malta le ta mapa ya ono tango le tau tu i lalo sa talo sang le upu Apulu mapa au fai so o tu sala mai tango mai talo sang mai tu i lan o wai le no wai se o ngai ta mai tini ma tu pulanga ma tu langa o tatu no a winga to ina e fa pena winga o Apulu a fina ngalo Apulu fiwa e fai atua le pe sau no el paio le kalisi fa pena winga le uso a wile fa pena Apulu te tono falasi o le lio le ala a tu mu mei paio ia Apulu tu sola io tu la ai e fai to lua wa sau va o io le lio le moto e fa pena le Nofoa te tono o le mato fianga ale to fa ia Apulu ya sau ia ina pa tai tele mo ngalo ngale lei tele a taimie ta te whaasoa ma tātou e a watu ai nei le sunga le to ina ma e tala sua i le whainga le to kalisia i le mamalu ia ma whapena winga o malefo i te nau ai i te tono le tātou whiwanga i oe sao le lei oe ia a e le tutusa tangata o lau fina ngalo ina ia manuia le nuu maola fia me la lea ia whaaftai tele whaaftai mo ngā mea lei nau sunga to ina ina whaatonu a whai se o leuso la Apulu ia talo mo le nganga maulalo wha mangalo leuso pa ia le kalisia i ona tūlanga i tupu ma teonga i takon to ina man mamalu le kalisia e isa e leo Apulu lea mātou te mai tauina moni a au te le taimi a whaifo se isa tā to wha Apulu o na tonu nofu ia wha mo le wha mangalo leuso ia angale leile tua le meiwa enga le afiafi tal sunga le taitai ia pape fo le sunga le sintanga venga ia angale leile li ima maua se Nofoa ia leuso nei e pe na tato un poto le afiafi ma le nganga wha alo wha aftetele lava Io muovo il level, no? Ok.
Sina moni mau pukul ona sina tanga maya Apulu ami Faatasiga Sauni manu Sauni ni afia lo ingoa o lua mia so se mele ole mama tanga mele Samaya Apulu desitu olo anko ole wana mama sani ile au lotu EFKS field ile tasiva va o te le loinga o te ainga ya Sauni le malanga mai alo tamame o tiname ni sila e o mei asi mei amana whana na mawaile no iloina ai o mātou o te ainga ya Sauni o tau sanga tasi waluiva sa toi fo i New Zealand i o mātua anu toi malanga mela i ero te mamano ti nai nei i Australia sina fia te mawhatoni sa o mai sara rotu i nei i Mount Druitt. Tasi iwa ono o wala awi na ilo tama o ti mai aso tasi wele ta o malanga mai le na so sa me ni sila o te sawa o fai melo tina ele e ni sila le ainga lo tama o mai sa Samoa le tule fa o Salefao ana le tasi ala tangata le tu malo si i so ani mai a te i alo tina o Sauni tele mea na mo mea Sauni pero o moli mawe tele o istanasta au le fefe o au no whanau ni sila and many a times o te fefe o te tautala i le ngana wha Samoa ona e sawe le patala mai le lei upu e ai le tala na uwhai a Sauni a whaikongo o te le tautala whai mai e se a nanga e tali e tangata whai mai e leo se la mole mole a lau te whai ato e wha mole mole ai whai mai don't be scared stand strong fight for what you believe in. Don't let anyone put you down. You are only as strong as yourself. I just wanted to say, Uncle, that day in 1996, you rocked my siblings and my world. You was a pole of strength for my mom and my siblings. I will never. Ele ngaro le Alofa maloanga le lei. Ia o mena i o te ai meselo tina. Pase tai lava malo Alofa maloanga le lei. Ai mese foi anti filoi. You never ever back down. You were so strong. Pray that I be strong. I just want to get up here and share that you are such a wonderful man. You are strong no matter what anyone said. You are strong and faithful to God. And I just wanted to share that with everyone here today. And thank Tomato Unifatonu for this opportunity. I just want to say, Auntie Filoi, sorry it's been a long time that we've been distant. There's so many things as children and grandchildren. But I just thank you, Auntie, for your love and know that we'll be here. To Bobby, Ray, Tai, Latu, Velma, and
and love in AO. Thank you so much for your love for Uncle. I know there are many times we've been together and I sit there and I say, but I see, no matter what, the thorn on his sides are the ones who are taking care of him, the ones who are showing their love from day one till now. Thank you for loving him, and thank you for loving on us. And I'm just so proud to meet my Faatasiga side. I'm just so happy that I know Uncle, it's not a good day, but I'm just so happy to be able to meet them all and carry on what my father instilled in us and to get to know the family. Thank you so much, Uncle Sauni and Mangiano Malanga. God bless everyone. Thank you. Ya, mas cepat-cepat simulari, cepat-cepat simulari. Cepat. Fatala fatu ila sunga le toi paton. Dia foi ro fortua. Fatala fa lo sunga tas mtanga luenga mal pleste no losu. Fatala fa mal le kalisia. Lo sunga le. Dia kon faton. Le fio foi ro fortua. On mele le misi fatalo fo fartua tina sidi tua ye ala na le le tamama fe fe o ngai kede le lomtu ya ai fatalo fo to fio ni fartua fatalo fo pa ye le samo poto ya mes fo ya ingalua malo so fo muia lange mau tele au ku munua i titi ku mala ya no le alofa malanga le o le tua wa o fa no longo mane fiafi wa fi mo foi tamba pa am faita la lom tua latu ai nga fala siuta ale lom tua le sa simatonu ya le isi si tai wa lom tua matonu wa sauda le lom tua ya sui ni sila wa sui a sau polensia va to lo pepa foi le fatumu le meto sami ki fi ai yo wa mai le lom tua ti lo tu lom tua o le memo mua saimini lo na lua fa pertania o le sandwich o le noodles o le chips ar pito la lo e umi ya le laina fa mai thank you for flying Polynesian Airline ya fa men manato lo matua le va ngale o le ki o le ingo ai se le titi fo le me ai we wish ka mai ngo ai se le ki al mela la lo kango lo matua o tik wa ai umatanga tole o valele Famalolo lo matua se sunga o le wa ai uma ngaka le o kele le pesa me mai lo tende ya se o wa ai ko le alo mena na no le vana lo tende ato foi mai va mai mali o tama mali le ai se sita to Polynesian Airline ya mai se pat to vi ai le ya ele ai se morimau a unei Paula avea o fai masuyo Apulu etuati ma Apulu fai lautusi o le matu saufa inga le taimilea ma Apulu Faatasiga o le se pa au mai o tatu suafa Apulu i Samoa mai se saufa inga ma lo latu sotuti ma le Nofoa Apulu e mai se foi o tatu a inga sa Apulu Faatasiga ai ala avea o fai masuyo Apulu etuati ma Apulu fai lautusi ma malu o tatu a inga sa Apulu Faatasiga e mo moli e tuai whaafitai tere rau. Whaafitai tere rawa i ngaluenga te tele ma ngaluenga na e whaia mo tatu a inga. Ne i tele se tala i ai tātou ai ngalo eriwi inga o le tua. Ia whaafitai ngaluenga sa e whaia peo ni moni mawina e uso ma tua whaafine vange e suafa ma o lato tofi. Ai whaapea atu se leo. Whaafitai tele tō mato pūlou i ngaluenga ni lei na e whaia mo tatu a inga i Samoa. Ia na pau alo se tala alo tatu a inga. Taro alofa a fonga ia vi ia le tua e mesa e whaia manuia lo malanga. O le sa fio mese tasio o tō whine o Apulu Faatasiga ma wala aulu mato o whaipese.
Yo le la te wala awa tu tato fai pese. Le sa pulumar tato ainga I falasi. Mai tato umal mota. Yo le ausu tato pese. Ta umai polar tato pese. Yo tato pese la na. Ole tato pese fatasi wa langa le fatanga la usunga po sao elea. Ole wa tanga tato pese. Ole tato pese fulmariva. Yang asal rumah tato fai pese. Ba le a faile. Se saunanga le. Toina nei. Le ua whātaro kore pai o no pasua whane ai. Ale lalu tula. E whai au masui o whanaua. Au soma tua whawhine o apu. Le angoi. E ese le tenu rese le ele vaangare. E ese foi le tenu reila le e mako. Ese whai ase au tamatala lea. Salo ua ule maua tau sako. Au te msalo mana tua ele whionga ele. Ele pewhiau to ina le sunga ia Simeona. Na ele tau sanga na malanga to ia Apulu. Ave au mareisi o uso le Samoa. E whai male au tau tua e tau sia le fono I malua. Ele nā tau sanga. Salo wa le maua ele sunga Simeona. Au temi nau tele matai. Au lo ngoa sa iei nā temi. O Paula whailau tusi. Malaysia uso le Samoa o tui whailau tusi. Salo lopo o tau maua ele, telenga ya tō manga. Te mina na mātau si whono ai, I le sunga ya Simeona ma le pai o le kalesia. I marua ele, o leo te mana tua le whare e lata ele awala. Ia, anko, sa uia ina ar, paftai mo me umasa e whaia mo mātou. Tele yo tālenu, ma ua I le sunga to ina. Tele yo tale ai pawal tale ni o te fio ai o te fio e tule le maua ia se ta watu pe o malas manuia le pa fo anga le sunga ina manuia le kalisia so fo me manuia
unu Apulu au na unu toe whamanatu watu e le se lotu pati le lotu nei e whamai a me se pati mo le ri me ana e whai le lotu pati tātou o le whakasama me tutisi ia e le ni pati e whai e tātou e le tonunga whamole Apulu o tino whai leo la usala ia lewa wa whanoi mai le mele o le slideshow o Apulu. I will give you time after the sermon to conclude our night. And not this time, after the sermon, then I will give you time to for the slideshow. Okay? Now, on the fact to I mai, ya on the puria wa upe fai pe le ai, ya fa mole le tatu ainga. O pese luas lau luas fulu pale lima, ya ora o tatu pese a mai pese luas lau luas fulu lima. On watu leo la monoa, aftai wa so mai sungal tau simtanga wenga. Ya ina ne fiafi Sauni nga whare ainga na au tātou whalongo po le ase au whamafun whana na nganga o le tua Sauni e le sunga le tausimtanga ruenga ya pole na mui tātou ne fiafi na whaasora tuleu nisi o por kalame o whatua ai mai ya se si mori mau e le whaia ia se mai ai tātou Sauni nga no wawa aile o tātou teini a toi maua se hawa noa le lei ale ai ya whamalulu atu ya tātou Sauni ngā nei e fiafi whamolmole ua se lau rosu lima pese tātou pese ai
whaafonga maia i le whaitauina o le tuspaia. Tātou le soni i le nia fiafi, o le a maua mai lea i le whea ngainga fōku. Tala le lei a Yesu ke riso na tusia i Ioane. Sila sila ma whaafonga o te whaitauina o le mataupu e lua se furu malitasi. Sila sila ma whaafonga o te whaitauina mai le fuaiupu e iwa. Lua sutasi le Ioane, fuaiupu e iwa. Se ia whaangata i le se furu malifu. O a fionga pa ia le tātou atua. Ua lātou tuta, o na iloa lea o le afi malala, o le ia fo'i ua tunua, ma le aretu. Ua whetalai atu Yesu ia te lātou. Au mai ni isi ia ua o tau mawane. O na aruane leo Simona Petero, matoso mai le upenga i uta. Ua tumu i a te tele, e lau se lau, ma le lau lima, ma le lau tolunga lau. E ui lava ina tele o ia, a e lei ma sae lava le upenga. Ua whetalai atu Yesu ia te lato. O maia, ina a ai. A e lei wha ma losi se tasi o le au soo e whesili atu ia te ia. O ai ea oe, a wāua latu i loa, o le ali i lava ia. O na maliwane lea o Yesu ia tango i le areto, ma avatu ia te lato, o whape fo'i male ia. O lona whaari whaatolu mai lea o Yesu i ona soo, talu o na toi tū mai o ia na ie uoti. Te talo ia i le anganga o le atua e wha malama ma wha manino i whina ngalo mo tātou loto. Le winga o ana a fionga e pe o na whaitauina mo tau whaafafonga iai. Ma ia tū mau ia te ia lona vi inga nei ma aso uma e whaavavau lafa. E tū lava, ai tū fo i male whai tete. Te manatu ua vela le whala. A upua le atunu ue tele asu, ai le la uasu. Fia whaongale nei avanua auro, whai atu se matu whamutalaka. Ai le whaia se upu wha whana i le nei a fiafi. Mo mori atu le whaftai tele i lau se sunga po laua fionga i le toi ina whatonu o le komiti o toi ina o le akalesia. Laua fionga si meona taefu whaftai le mole nei avanoa auro o mātou mau. E uia na fou i lau silsila, a ua le o lea i lau tau whaafa le atua. Mo moli atua i lea nganga whaaftai tele. Whaatalo whaatu fo i lau a fionga i le whalitua, o le toia ina, whaatonu. Lau sisunga i a Alofa taefu, ma lo le soifua maua, whaaftai le langi e mama. Fai fo i le nei avanoa, whaatalofa atu fo i lau sunga i le ti a kono toia ina. Ai me se fo i le maua runga o le kalesia tele i Mount Druitt nei. Mai maunga te tele se ia o lava i tupulanga, lalo vaoa le kalesia. Le aufa i ngā luenga, o loo susumai. Talofa fo i a inga ngalua, lea e susu atu le tina tausi alii i a filoi. E kalesia e fia ua poto i le nei afi Samoa ua i le suafa manu malo le tatou alii whaola Yesu ke riso lea.
mātou te whape atu. Tā alofa, tā alofa, tā alofa lava. Ma vai atu, le nā vai aso, sola atu, le nā masina. A o se vai tau e whai tau ina e le kālesia o se vai aso pa ia. A o se masina e whai tau ina e le au kerisiano o se masina tā ua. Na maua ai foi i nisi o wha maunga le au evangelia, le tatalo a Yesu. I lona ta mā mai a whape atu. Ia e whapa ia o na soo. Ua wha ingoa e Yesu o na soo. O i la tō ia na au mai e lona ta mā. Ia te i la tō, ia te ia. Le kalisi ai. O utou, o tātou, o tangata ua uma o na whapa ia ina e ala i le toto pa ia a Yesu Keriso. Pei o na tātou whamanatu i le nāwa Yesu. O na toi whape atu lea o le tatalo a Yesu i lona tama. Ua o whapa ia fo iau e whai masui o i lato. O lona winga. Ua uma o na whapa ia ina i tātou e Yesu e ala i lona toto pa ia e pei o na whamanatu i le nāwa Yesu. O le launga i le suafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O le amaua se matua tātou te whaasoa wha le anganga ai i le nei afiafi. A o se upu fo'i e tau whaala e ma pau wha maa whanawhana. Whaingatā le vala au pa ia le atua i le tamā ia Apulu. Lea e soi fua mai le tina tausi ali ia filoi. Au le tusi lea sa whaitauina mai le whea ngainga fōu Ioane lua se fulu ma le tasi. E iai lona whai upu e iwa e whapea lona whaitau. Ua lātou tuta, ona i loa ai lea o le afi ua malala, o le ita fo'i ua tunu ai, ma le āretu. Whai mai le whaitau a le atunuu, e le ai a se whaiva e le ai. E le ai se whaiva e le ai. O lona winga so se whatau tainga, ma so se whaiva. E iai lava le teimi e seu ai i whanua. E iai foi le teimi e ai i whanua. Pe seu la i le tuavao pe whatama soali i le ngata i whale. E iai le teimi e ai i whanua. E iai le teimi e toi seu mai ai i whanua le seunga awa. Whai mai upu a le atunuu. E le aia se whaiva, e le ae. A whai foi ua ai whanua se whatama swali inga. E mauti noa lava o loo iai le au tali uta. O loo iai le au tali mau ai mese o le tāpua inga whai mai sa pō le whala. Ula le muri la ma tui tui. Tui atu le muli pupanga. The proverb refers to life as an expedition. Whether it's referred to a fishing expedition, whether it's referred to a hunting expedition, the proverb refers to all expeditions must return. So faith is not only a part of those who participate in the expedition, but faith becomes more prominent
in those that await the return of the expedition. The analogy there is in the preparation. Le au tali uta, le au tali mau, le au faatali. Faith becomes more prominent. I le tusi lea sa whitawina, mai le whea ngenga fō. O lo whaamatalaina e Ioane, le mea na tupu, ina ua e ma lo feiva o ke riso i tua maota o Jerusalema. E ala i lona toe tū manu malo e peio na tātou whaamanatu i le tae au waru. Manu malo mai le maliu ma le tūnga ma. Pai mai le tala lea. E anu le feiva le au soo. Ai whaasanga ane Yesu. Ua tapena le taliuta. Ua tapena le whaatali. Tapena le tau maftanga. Ma whaatali le teini e ai I whanua. Le whaatama soali inga a Peteru. Malana au soo. Ua whaamumu le afi. Ua tunu ai maleia, male a reto. Awa o le tiute lea, male matafa I oi lea, ma le tali uta. Ma faufau lo loto. Faatalitali matapu tapu ai. Pofi le mu le pito fala. Ina ia e ma lo feiva. Le tio foi la upu ale atunu. E le sili a le tali. Loo le tapuai. O le vaainga lea ua whata oto e Ioane. Ua whai ma whaatusa. O le ae. O le ae o so se whaiva I le atua. E ae ai le whatautainga so se tangata whatuatua I le atua. So'o se tangata kerisiano. Le so'o a Yesu. Le tangata ua talitonu ma ua whatuatua I le atua. Ma le whaatali. Po le tali malo a le tali tasili. E to ai tau nu atu ai le langi. So'o se whaiva. Ma so'o se whaatama soali inga. Le ai ngai o le atua. E le ia se whaiva. E le ai. Manino. Mauti noa. E ai le taimi e se wai I whanua le whaatama soali inga. Po le a lava le whaiva. Ma le tiute o e ngā lue ma tātou pūno nauai. Manino a le maua le atunu. E le ai a se whaiva e le ai. O tātou Faatasiga I le nei afiafi. E moli mauina le ae le langi o le whaatama soali inga. E peo na whaafafonga ma tātou whaalongo ai ia Apulu. A o alo whaiva I to tonu a inga I to tonu o nu I to tonu o le ekalisia. Ai talo whai. Ua le ae I whanua e masani ai le la mafutanga, mafiloi. E sa saa ai lona whaiva a wā alo ma whanau. Ua le ae mai I le au lotu male ekalisia sa pele ia te ia. A ua mauti noa, ua ae I le langi. Le maota e ae uma iai le autautai. Le whanua e ae iai uma. Whatama soali inga o le nei o langa. Filoi, ia e loto tele la. Awa ua leo mawhai o na toi ae. I le lalo langi nei. A ua mauti noa e ala I le moli mau. E ala I ana ngā ruenga. Ua ae I le langi.
le whatama swali inga a Apulu. Na manu malo le atua ina ua ave ese mailo na nuu mai ai kopito i le mea na do nofo polonga ai. Whai mai a o tau o atu i le nuu fola ina mo o tau. Ia o tau tausi i lau sa pati. O le sa pati e wha matala ina wha pea o le malo longa. Rest of restfulness. O lono winga o le sa pati lea. O le ulufale atu lea i le malo longa. E le ngata no na malo lo e tumu i malo longa. E e whapena se ata na whaatu mai i le amatanga. Teimi e punou manga luea. E ai foi le aso ma le teimi. E ulufale ai i le malo longa. E leila se mea tātou te popole ai. A whai e tū maulo tātou whātua tua, e iai fōi le teimi, e iai fōi le aso. E sewa i lau sā, e sewa i fōi lau pau. I le malo longa, tumu i malo longa. Le ala leo le loto tele o le au kiamsiano ma tātou pepese fia e wha manatu. Le toi tū manu malo o ke riso mai le maliu ma le tūnga mau. Ua mauti no ai lo tātou wha moimoi. E a e i le atua. E a e ia Yesu lo tō whaatama swali i ngā mō tātou whaiva. A i alo lo tātou wha moimoi. A unoa mai Yesu. E le mau o tātou whaiva. Aluia malmanuia. Na langa, ai le uma le fia tala noa a le tangata. I mea alofa le atua, ua malanga, ai faa wau e whanau. Whai mai upu a le tali uta sili o lo faa tali mai mo lana au auna, le au auna le ie. Ma le faa mauna. Ulu fale mai ai le fia o le ali. Aisea. Awa e lea ia se whaiwa e lea ai. Ia soifua. Ona o Yesu. Amen. After I did a sunga pole, a le mawhananga, a ne yasu, a ne whiau. E whiau mai. O ne ngalo tala Yesu rena la unga whiau. Au maia nisi mea ua autou maua. Inga e le te tau o na e fua se whaiva. Le tātou te whangongota i le ola nei. Oe ne i wala au oe, ai Latu maru whata e leise me a verita liuta. We have given the opportunity in this life to fish and to work for the glory of God. At the end of our days, we will hear the Master says, bring some that you have caught. Alofa ia Apulu. O le ase me o le asa saa i tariuta. Talo whae. Nanga le ase whaiwai le ae. But this is the challenge for each and every one of us. Wa aise me ave mal tariuta. Nei mai mau aso. Nei mau beola. E tātou te whewa i e laulangi mwhago mō tātou lava. We have been sent into the world to show the glory of God and His love. Make life worth. Nei wala au mai le atua, a e sai le atu marau whata. Te rora upo e wha mai le atua, mai maurukai minga wa koe le ola ia oi. A le ki sau e le se mea au maia. Upoia, au maia lisi ia.
O tu maua nei. Alau me ave mai Yesu pe a whaina o lau te whaua i reo langa nei. Thank you, Popole. The message is so important to each and every one of us. Ia rewa e launga i risi mea, a ho tu e whao popo atu i risi mea. E ngau tātou umau tangata whanga mota. A ore mea o pito sili ono Popole e, ni ia e fua o tātou whaiva. Na ngai te le whangota i pēre na lo langi nei. E o tātou te mia e le whai mai e whai launga. Ai oi te uvara o mai e sua e sai le le atu. Na peile o e tangata le na vele tāle ni e tasi. Whai atu e mai tāle ni e whai mai o roa o e tangata whai ngata. E te sele sele i me te le i ruru i nai mea. Upo le tangata fia poto ma levan ta whao. Na le tali al matai fafu. Whao mea na i atu oe. Awi tangata ien whao ngā leide ola. Very nice message delivered by his servant tonight. Ule toa ngā mo Apulu. Whaitaria Apulu pe yengi me o sa'i tariuta. Heo ngā mo e maa. Fisili fōru nā. Awara au au tai hao. O la rak mea ora o anu ave mai Yesu. Na e whaatari mai. Uono sifuru ma le rua tau sanga o whaangota i larulangi. O yesa o mea o whaapolpolo e ave more ri. Ask yourself as well. You can be God in the young age. You can be called in the old age. But the message is, aura ta whao reo langa. Whao ngā te tau reo langa. Sa ili eise mea e ave maritariuta na umaya reo la marmarosi a te oe. Ai reo lou sau e te whao reo la nei. Mai mau e lau langi e rea tua leanga i a oe. Ai sau e whao ngā le reo la. Ia. O te au whai sau mori mau. I le aso e whao te tere lawa uso. Dai mora upu. Lo whare atua e whane nea na ngā whiong. Matu wha longo e nea fiafi. Sauni fo iau moro te miae. I don't know when. Au whaia nei whi au malui. Ne yo wa e atu lei se mea fisiri mai e su si meona. Au mai e se mea wa mau e lau whatamu sauri. At fefe pe a whape latu e lei se mea. Ia e whaftai pole. Manu iau rua martina manapta ngā ruenga. Le tiau. E lava o tātou sau tu tolu. Se awa no le leu mātou whaalongo e whi au moli mai. Ne toi au ngā mua Apulu. Au ngā mua mātou uma. Ia, mi tātou fo. O le ase mea o le ave maritariuta. Langi ia lau pese. Te a whaavai. Ia tupu ai le whaatua. O e whaafonga iai. Au mal pese lea. Ia o nou te whatu leo le sport kalami. Ia la vai. E me le toi. Sauni tātou. E o tātou te miai.
whae wina le lotu. Lafo, the oldest of the siblings, would you like to say something for Apulu tonight? And Tai as well. Tai, giving you this opportunity. I won't force you. I'm giving you an opportunity if you want to say something, because tomorrow it will only be your mum. Whailana mori mautai au. Sa uwaru whaile lotu I tai inoa te a mai filoi. O leo whai lotu I tai a filoi ma le whanau ma le ainga. Mana tuala upuna whailen sauno e tua fine le whengai ngā sauna. O le tala inoa umale uru whare o Yesu I Jerusalem. Nā ruana e Maria ma le unatu. Te tae uai ao Yesu. Ma le tole o tala ala so o mea na whai ai. A le tūnau wha mawhaine le whanau a filoi. Na maua loe Maria le awa noa whai ere mea le lei mo le li a ele I malimu. Wa tūre whai uteia. E uu le tino le tangata malimu. Mena na leina otu ka tinai wa veawe. Tunga mau e uu tino Yesu. Ana I lolo e Maria le ua maua le awa noa a la eso I fua Yesu e uu e tino. Wha tino loa mo le. Malona varvale Alofa. That night I was thanking Philois kids. I le awa noa no latu maua e whai ere mea le lei mo saungi. Wanu saungi. Nā leona ua lofa I lafo mna yon tei. They deserve the blessings and everything. Wa sa latu tausi wha mauni. Alo kumonia, sidi atu lea lofa o filo I saungi. Lo lana whanau. Io e, au wha aise lo makua so leo. Sidi aku lea lofa o filo I saungi. Ngai lo sianga whanau. Misa mata maiti. Nei toa ina. That's why I say, Lafo, you deserve all the opportunities. Tomorrow will only be your mum. Ia masisi o le ainga ne iok le whaaloalo. Le toi a larfa. Le tāre. Le tāre waru. Ia e. A tātou tā ape fo I leiva o mānaia. Le ai e tā. Umaloa so o mara slideshow. Tātou oro e whastātou I puti. Tāle I vau tātou o Sauni mai mo tai au. Ai nei o le whaalaro I ainga na lua. Ia po nisi fo I o le tātou o lotu. Ia I nei to e fiafi o le alarfa. Tātou tala noa I whaiwa o nei tangata o Sauni. Pena maua I se mea o le whaatarima. Ia po lea. Sau no ia lafo. Ia mare tari a tai. Ia molo tau mawhitanga mare. Ta mai a Sauni. So my church, Minchinbury Sorry. Hello. I didn't want to come up here because and but thank you so much for this opportunity. In the beginning, our relationship with Saungi was not the best, but we did through the years learn to love him. His love for me, Aulele Faftai and Rama was pure, and the way that he loved us, we will never forget. It was very hard because we lost our father, Paula, and it was very hard for him too because he understood that, and he was very sensitive to our position. Sauni was a very respectful man. He respected my father's family, and he absolutely adored and loved my mum's family. I think when I became a mother, that is when I learned what being a parent really meant. I understood that the love that a parent has for a child is pure and real, and this is what we received from both our mother and Saungi. Saungi was also very lovable towards his grandchildren, and the grandchildren loved him very much. But he was also acknowledged by his great-grandchildren, my grandchildren.
thing about Sauni is when I had issues with church, I would talk to him and my mum, and he gave me advice, and his advice was always sit back, listen, be the seed of your church. That you are not there to, God will give you the advice, and he was absolutely right. He always told me to pray when I was in trouble, and pray and always give thanks to our Lord and Saviour when things fall into place. Saungi was heartbroken when Kithi died, and I know this. He was there at the hospital, and he was at our house, and I know that he felt Kithi's death like a true grandparent. Mum, we love you so much, and we are always here for you. And I think I just want to finish by saying thank you so much to my uncles and aunties from Saungi's side. We love you so much. We are so happy we have met you, and I cannot wait to deliver the best day that we can for Saungi. Yeah, Momo atu si le veinga ma le whaftai le tua, munei awanoa. Yeah, ele tele ni upo, basically short and sweet, like Sauni would say. Yeah, like Alofa said, we didn't have the best relationship. But he passed away, I realized, I guess, me and my siblings realized that we truly loved him. In the same sense, we gained a brother in Bobby. He tried his best to fill in when our dad left us. Basically taught me how to drive, and tried to be there as best as he could. Saungi, we love you. Thank you. Yeah, I love Alofa. After I mole tala mo sio to ma. Yeah, never know le mole tatu slideshow. E ona famna tu mai fanau. Ya se yo tatu to va ai patam soari nga Sauni. Yeah, ni fo yola ya o le fo yat ma ero faiva. Yeah, the peane. Not very long, make it short and sweet. Ya te oe tu bono pule i tu wau ma la kaua i ngele kai
Ia o mai sta to pati. Le lau ngana ale suma ia Sauni Salefao Apulu Savali. Ngale o se au manga e foi le au manga e vasunu tasi ole mea wali upa. Mai a se ngai lo tuama. Pau ane le au manga e pangale o se mai. Ai a foi le mai nei fapu. E ana i tala mai o fale lima. Au mai a se sui e lo tuama. Pau ane le mai e pangale o se ipu. Ai a foi le niu na ia opo. E tupu e muluia le mata e pā. A mai a peia se tau suai mai lo tuama. Pau ane le ipu ai pangale o se pau. Ai a foi le pau nei la lau. Pau nei tau nunu o pau. Au mai e mai lo tuama. After mole. Vidor, Maya Sauni, a photo to any simmer. Yes, it died of a yes. No title of a near fief, yeah. My lord, my lord, Pele, I don't know, I'm not no. The tell say, Moimoi of Lloyd. After Delhi of Sugar Fell Jacopo, Neta, Nofoa Pesse, my EFKS mission break. After I mura fi mai maurungu foi le po lala te mau le lo ya no pele ngole tina ya la fu tina cha kono mana do ma ftanga amule for after dele io woma me mai e un fayono bodi mawina ya le ala fanga male te ma ya Sauni me se la voro nga fa after le sunga to sutanga wenga ya pole ya mole se au mata no fio le fiaf na roma fo be yai na ngai lumna yo da to wola eso ta o le ibata o temio to Sauni ngole sungai ole te maya Apulu to te ngai doi ta au ma sungai te fe au no ya te fau ya mas foi le fe au ya kopo da so ta au ya ole tu la ivarona Sauni ngolon fallo singa au sila po kalame ya ta oto tai Lepington ya to maya Sauni on ta tu to nga mai leo to talo ya lo fangia le dia tu amar fu amar tala fidere ya ta tu to fe lo ta ya fa Moimoi maya Apulu te foi de on sai de fionga ya to le fo oi masino moa
ia ma le whengaruenga, ia e tusa ma le Moimoi te mai ia Apulu, ia i le nei fiafi, ia o le talale ma le whaaloalo, te loe e sisio e una lua, ia a mai ar Sauninga, tatu anga i le tō fuola, ia tatu tatal noa tili ai, ma tatu walala atili, ia pe anu whai atu, ia a tālo leiva, ia tatu tā apero lewa, tā le wat, ia tatu anga i whale, ia u tā pena tatu maru fiafi, ia i le tō fuola hōna, aftai tele mol nei fiafi, ona au tatu whai i le tala. Mātou whalongo lava malamanino i lou i uleo whaatari mai. Au mai anisi mea o tō maua nei. Awhitai mo le whiau. Awhitai loa nganga e whairoi lau au auna. Ua pai loto pai a nganga le upu. E lui tau ina ai mātou. Le mātou whaatamasoa le inga o le nei ora. Ia fua te le mai le mātou ora. Mātou Sauni e malolo te mai. E le wha moe moa tai au. E le wha uola si tasi. Wangana ua e whina ngalo iai. Watu iai lo mātou uola mo le soi fua o lau whanau. Wai e toi Sauninga. O lo mātou te mai a Apulu. O le e fiafi ma, lo na fiafi whaare ai. E fo i lau o fio le ve inga. Mea le leu mātou whaalongo i aere mōri maul nei tama. Ia ola pea whai maoso mātou wola i le nei lalurangi. A mawhan whanatiri tina i a whiloi. Whanau mai ngana lua, mai se sia mātou au lotu. Mai whamangaro i o mātou se. Lungo i mātou lo lava manuia, lo while mō. E alo whatele o lau o fio le atul tamba le alo, ma le mbawhtanga mlo nganga pai. Nei maso uma, e o le whaavavau lava. Amen. Mai atu le fōmoro o wā. Ya, tatu whairoi whalei tō whola, tatu mafuta atiri ai, ia rata pena e tō rea whoma, e waa, ia tatu tō mai, tō e whasauni mai mō tai au, ia le fiafi. Hello.
You'll be with us. You're welcome, my friend. Reverend. May I have your attention, please, ladies and gentlemen? The family has now asked for his coffin to be open for his friends and families to pay their last respect, because tomorrow we will not be opening his coffin. Ya, ila tu umai, tu fia sila ya Apulu, ya lau fina ngaru malia tu le foe, tala ya, tu sila ya ole ya lulan balanga tayau ya ele tu tala ina ya le sao, Apulu ya malawalu tu Sauni ngam tuai, ya ada tu fira ifale, ya kita tu aftanga ifale.
Fa
Osana, Mami, Ia, Lemesi.
le tlenga i le tu ya tua. Au kinani soli vai ale seu mai te ta. Lau songa i le whawhenga. Lea wa mai e kala o tauta le pera le anganga whaakutai i le tua. Waia. Ya sona loma. Wai ana whaatu no watu. Ya whia o whamasino no mia le po. Launga koi ai. Whawanongo aiga tupu ma aiga noko. Aiga whata. O pe whaatu no watu. Tō tōre manilo mo tō tōre ama. Ya te oe tumono pule i tuau ma la taua aiga le kai ma le mao konti. Ia amai se tātou pati. Le lau mana ale suma ia Sauni Salefao atu Savali. Ngale o se au manga e a foi, le au manga e a wasunu, tasti o le mea ua liu pā. Mai a se a ngai lo utuama. Pau ane le au manga e pangale o se mai. Ai a foi le mai na i whapu. E ana i tala mai o whale lima. Au mai a se sui e lo utuama. Pau ane le mai e pangale o se ipu. Ai a foi le niu na i aupo. E tupu e muluia le mata e pā. A mai a peia se i taua suai ai lo utuama. Pau ane le ipu ai pangale o se pau. Ai a foi le pau nei le lau. Pau nei taununu o pau. Au mai e mai lo utuama.
ko fa par pol. Mai se foi le mai ko langa mar. Wal mar par pol. Amanai mo ma. Ya wa, e pio ya mai. Era ma. Ya va mar par lo i na palinga ma te foi play sa va. Mai no ko pa ya. Ahora no ko kali ko mori ko pa mar ke ko ka ko ma ka. Wa pa ya ma bo no kala le da mai pa ya ma bo no ka ni. Mai ko. Apulu. Mangere kala. Mane paia fa ka pa ma ka pa o ko no. Mai ko ko na ka yu ta. Ya i confia o se tin ka te. Mangere fa ko na. Wasele. Oce na Alofa dea. Não é a folha. Okay, coffee. Ganhaste, mercado com a Moimoi. O Moama, marcou o Faatasiga. Le país mar. O ar é o Calalea. O ar ganhaste, mercado Moimoi. A se foi, fia. O ar com o ar malor, Gaya mak kaaf, gay parla. Ako ke fa kulom baya. Baya ma balum ma wale suala sumar ke kai sabiga. La sumar ko inga fakam. Ole baya la marea. Awal kamar kabaga. Ai ke gange foi ganhar me fa. Kulo salolo. Ou pia que oi para la cai para caraco do bato. Pegar foi le suma causi para nada mas prestega não. Vai mal para la balea. Agora aí para ir aí no salvalas. Wa com ya e falar. Ai canhange lá os calanga que dio wala papai. Aí mal para uma. Wala foi na lama coffee le cua e Faatasiga. O faio a caco mafu que ele pôr e fia. Wala os mafu por claro ele era. A gangue foi o resto mais de suma que a pouco. Coiga. Mas se foi na para mal uma de caricia. Nofoa coffee. De sua suma foba claro de caricia. Já mais se lo pouco lá. Kagame foi na paia mal para um Samoa. Ai mais se ao foi descer lua. O mafuai o cara com mafu para ele só. A war ninguém para foi o war na lord collecta dele né. Paia lá balea, para o mafu boa para pule. E qual uma na capa. Ai kagame foi o tua. Le mamar o war que o para Mar Moukes. E aí eu vou ler o café. Leva o mar café. Ganha, fia. O acui aí.
kei manu. Mau ka kofu. Hoi kei mai manea. E leo se mai ko kala. Wala pa ia le kala wala ke mai ko kala mai au. Maru mo leo se galera sa mo. Ele fala de nós se mai ko kala ke ia. E aí se cai de caiau se liuio tá Moimoi wala. Desta vai cair. O que eu vou curar se for para o monte eu vou para que ia tudo mas mal vai. Pera me fiafi. Mas alma mas para o Moimoi wala se vai o que está sentindo. Vai aí. Mori mais o que Alofa. Para fora que ia. E eu vou mais cama mas vai ele já. Pera se mais com cala. Agora se der logo aí que já fiz marcar com marcar. Cada vez que ele aí, ninguém pô. E agora cá com aí mais na rua. Até lá se marca cala. Armaia. A turma que caiu sabe. Você me Alofa cavalo, a cavalo vai. Eu queria ir a dois. Alofa pagado. Mas você foi cavalo para ser tua e tua. Agora que der foi não está. Era um projeto que eu estava. Agora. Quando a Alofa cai. Não se ha falado de Yasu na suma de campo de carga. A vai coisar o que esteja para cair no Yai. A renda saúde para o pior serra. Ele vai colocar a roupa cai vale para não ficar. Leva mais vai com ir papo para câmera canalei. Mas leva vai maruio, maculoco, macunaco. Tudo aí de louco como mobo. O areal como salea, bate como aí. Direto. Você se vem para acabar. Aí a voar para vai falar. Não, sumere, casi carabuena ya coco. Ya, pegar todo. Ya, sumere, pegar. Ya, ya no paleo, vai. Aí tudo. Now, somebody finds out you have to spout. Yeah, after that point, they have a thing right up. Yeah, after you might have my out. After the line, they might have to hold that. Yeah. Now, somebody got four. Sao để phát phải lấy một cùng man đẹp thì luôn ngay sự kia là một cô cái này bị đeo lại cô mày đi móc cái này sao mai cao một phải cao để cả cái kia ai cái này sẽ ấy để làm sai cầm quay kia qua cả cái kia cái cái mà lao là cũng phá Wan mamar manera karsia. Wan a cocinha, suma já. Oi. Já, me não falei. Oh. Já, olha, para tu aí a verba. Alô. Já, já foi lá o tu. Aku lewa maalo leku, wal pai maalo markala.
Ai whai ka foi o mako fiora mumu. Ai whai ka le mako kilo o bari ngā wena o neo ke o sa asi mako loko ki pia. Pesi mea e ka resi e ka kukua mumu pesi. Nā o te kaopi, ai awana le leia mora kenyo mako. Ai whātekai, e o kou tiki o papa, leo le lei, ma leo mani. E momoni ai te awa e kara le lei. Awa se neo o maua le gai taiki, kai awa ema, o maku leo se kara wā, kara leo. Ya. E awa iai o kamukanga, kolu, i tupo. Kolu pēru. Ja, ik kan het hier een beetje veel. Ja, hoe jij gooit de kamerkamer. Waar je van hoort. Ja, hoe jij de kort op de toekomst. Ja, kort voor je verder. Kijk van hoor. Hoe ga je? Ja. Kenapa ni? Padahal udah kali. Oke, lekker zitten wacht op kamar daar. Waar masangi po gaat de gate. Hij staat in de middel voor je waar gaat het nog. Laat ik zeggen, kousie. Nee, nog niet maar. En je hebt een mak. Kijk, jullie, dat je mij kan bij jou. Maar waarom ga je niet bij mij? Ja. Waar de afstand van staat met mooi, lekker ja. Ja, dat kan ik ja. Ik ben Alofa. Ja, dan wil je niet bij ja. Ook. Ja, niet maar voor ja, bij hem. Waar de reden. Ja, zeg je. Ja, ik kan voor je kawaii dan, kan ik naar lopen met mij. Je leert nou nog maar voor mij, maar maar voor je ziel en geen mij op vol. Waar we gaan rijden, of we zien zelfs in ziel. Waar maar kan ook gewoon maar lopen leggen ja. Ja, maar kan het ja. Para jogo vai lá. Ja. É o aí lá. Rua Pitupo. Ja. Vai para o Paulo tu vai para lei tu na patia. E vai ja. Ja, mulher que ganhar fazer tudo aí, tá tudo aí. Vai na boa. Ja, maar voor nog steeds sila. Nog steeds paar run. Ja, waar neem hij nog toe? Ja. Voor die toekomst. Voor bij. Ja, hij apply. Ja, oké, daarvoor. Ja, dat ja. Hey, mama kuoilo loko. Me kala ni kulangi lea. Nofoa na loi. Ile rangi kuipa. Me
Ai ngā wanofa ka maloa ka mai. Ka maloa ka mai kai singa ma ka kama. Ta pe ai leo kala kenge. Ka maloa e. A pia maia. Kei pau se tale o pāua ma ka kama. O sa wai leo ka maloa pau. Mama tau wari ki wari pale koe anu leo tu ma loa hopu ni walangi kueipa. Ai koe whanu wala waku. Ia kanga loa lagi. Koe kangi mai ni ma pinge koe kama. E mai ne kala ni kenge. Kanga loa ai. E wa umma ma pau ni pali. Ai ka ofa. They are called color magic of white. The Paya color measure Calicia. I asked a more of Coco. There were Mamma for Captain Palican. But why for the Aka in Maya? I can carry a cacanari or Kaya. I learned that Kumuma Purumorgaya. Alofa, Kaio, Chelsea. Alo Salefao. Latu, Punelea. Leana de Rei, Maluku, Natakia. Walo com Mat Kama, Kalanga de Leana. Yatu de Nata. I come, Malabayo. Also, the Lakayao. Also, go for Pala, one month, I'll come there, my. E leo se makukala. Ai a kāna na mai. Ka mapa. Ai mai se poi ka poi marka. Poli pa maro marka kai. Koe ka wasa mamau mai lava. O marka ma pa moi moa kulea. Ele se makukala. Se be no mai ke vai. Hello. Hello. E aí, Calfi? Eu fui para você que o olhar aqui. O povo foi agora que ia piar. E aí ele quer como uma palavra. Ai memoriaku de ngā whakakele. Ki ngā le kāisia e mai se toi ke auto. Ia wāri ki ia piaki. No kou māau ma no kou ana lelei. Mahkama ki ngā. Ia wāri mai tela. A kakele le lelei. Iaku de ngā whakakele. E reo te māku kala. Kau te kaimi. Pāmari kua. Kako kau mā vai ia piaki. Iai dea mana nei le kua wāru koe kari waku kala paia lea. Mawara ko whāwha le kua. Huku kuku inga. Puru o te kaula. Ia wā te ngā ruenga ki kā. Wālo kau kā le aku le efu o le tau. Le kai au ma le kou. Ia wā le kua ma te au le kala nei. Wāla o inga e ai o kou. Au kau ngā le kua. Wia le kālesia. We are going to the Samoa. Mai se ka hoi ga ka kumu. Ngai pia. Na pa lava ku ku Apulu. Ai ke ri ngai mai ku pia. Alo. O Apulu. Pa ba ro kalai Apulu ngai vai mo le fiaf. Alo le ba ha kalai. Ya ma ka wa ku ke fiaf. Ya o e fa fa o fie le o. Ke fiaf wala la mi o mauka ya na wala su ka fo le ya pu ma pu le ya a se go ki ula kiki vai ki spiko le ya o a pe male o ko o se ma ku fa para ba ke la pu te per na va fe ka le ka pu ba ku ke fiaf e o su pai la o va fe vai ka blanco. La vez fue el palo, le fue el PSP, o fa, o vaya que fiaf, ya,
A e wha mai lo rai wa utu e kele e wha loalo kele. Ioi, wha loalo kele. A whai ke magao e ke peka lai ke Samoa e oris whawhikai. A wale kei a whia. Ia, o la ka pari ia kei kua ka resia. Ulai a malanga whanalo. Au wa whikalai. Whongane kalisia wa aulu. Mga kulava ngi kula le fia fie. E alanga fa whaingo fie ka kuvang ofo. Wana ngai lua e kalisia rei kongu rei. O mga kule wa aulu. Lau whanalo lea. Lau ke kari kongu. O mga kongu au kukaya. O mga kulea. La fo mai te o maku fese maku kala ka ku kala. Te mo mo se fa lo wale pa yema gudunga le ainga. Pa gudunga le FF. Ya ka. Le ga fa lo. Au. E paso salo ya. Ya ku au kai ko kalsia ya ayalo foi pa ya ke FF. Ya la. Alofa aulu. Ka ke ka ano ka o leuso. Pongi le fa ke siak. Ai, fa fikai mo fa lalo, pangaku. Au ke la loa la ga fainka le nga ngiele. Fa lalo maulunga me kis. Me nei kuor ka ko. Nga duenga. O pangaku le fa pea. Pea. O foi ku fa lalo. Wa ele pangaku. Ya, le wala fo maile fa ku kwanga le kalisia mis a menchue. Wa fo cho mako kalisia. O whapelea, a ngai whainkārka ko, wase koru nei pō, o ngaku lea. Pea, ia e fie saugua, wari nei pō marika ko mafukanga. Ia, ka ngaku lea sia bungoa mele ngai whanonu. Afkai le wharoala. E mangako ke laka kwa mata. Adi. E o ke iwe ma ke komu e mauka lea. Lenga le kai falo ronga sama. Adi. E yo fu mo ke kongo le ese ka nge makali. Adi. Lenga le nai upu le fu. Kai le be. Ya fio ko. Ako. Papele. O ke le sau kala ka. Adi. Ale kanesi. Nga o sau e la morlango. Ma ka po whaiwa da whingani. Ai. Nā ngai ne mana ese ka. Mana ese ki. I oi ese ki. Adi. Wapele. Kala po ia kala whi. Mai kunga mwhaka. Malo ku. Malo ka. Ole a o foi o que le ko sau ka. O que sau te fola. Ole nga i ka ko o file mo le. Mane fa alo. Pa ke kele fa la. Kai le be. Na ma ko ka. Pa kai. Ale le nga mo di ko fa. Wa le filo ko. Ma ya fu ya. Ko so so ku le ma fa. Mi lo ka. Kai. Bea. Ai. Oyole. Oyole kama makua. Mangaku. Ya, fa kai mo fa alo. La le lo fa ka wak. La ke fa encarga ku va go fo ngai kula le fiaf. Sai foi male. Ka ko mafkanga wari ko yaso le fioga ya Apulu. Ya meset pa io le ainga. Ya markinga ko fa alo ngai kula le fiaf. Ai fa kai mo fa alo. Ya. O manga. Ko se kasio ka ko ka duela. Ya ai fi sago. Ya. Kala fe ngai ma. E ungar ka ko mafkanga ngai fi. Ai banga ko foi. Foi esse ka ko fa kai wari ngai yaso. Ya, ka dia mele ka fa alo. Ka wa kulela. Eu vou ter coi. Kai. Kai lava. Kai.
Right. Ya, makai ko manga. Kai fa finga ka ko fiaf. La fioga le. Toina, fioga. Kai fa banguia mai no faz ka ko kala. Kai. Ya. Aquele tu toina. Ya. Ke banga koe. Ele koe fasidia sa uma ko fa kalanga. O pa ia pa mamalu le show. O le aka oko. Le o ese mako kala. Kaya waenga. E o sango Apulu. Kaya o faise kako kala kaya. Kako kama vai wale show. Wala la ko kula. La ga fai kale fa lo le maurunga. Wale show mo fa Moimoi foi pese. Ya me se foi le kale sia me kisi. Kako mafuka nge fiaf. O kaya le so ala uga le show o nga le nga fa kai. War kako va gofo pa ia le nga inga le ko le ainga lua. Ai mai se ki nga ma le ngofa. War fa lo nge po. Fa pele so mako kala le o kali sua. Kau se sabi le sunga le. To ina au fa nga ruenga. Ai mai se sa bo poko nge po. Fa kai o le fa lo le. Le wasila biole e kalesia e mese sa mo poko ngai e fi fa no lo mo runga le fa kai kele no ko ainga fa kai pa ia ngai ko ainga e mese kinga mo fa le o ma ko ai ba ko kalia fa lo wa ni ya so mo fa mo fa pele so ma ko kala ya le fo wa alo le yo fi le wa ke kushel sunga to ina ia malau fai ngā ruenga wha pe foile. Sunga le, ia kongko inga. Ia wale songa wha Moimoi palpala malo nge asu. Wha afkai kele. Wha afkai kele wha roaro la inga lua. Ia wale songa wha Moimoi wha pelea. Ia manguia nge asu. Ia manguia foile nge kala ngā akoa. Manguia sa mo poko wha afkai. Ai falaram Apulu. Ai falaram. Ai. Ya, como le decía, Paula, ya, y me Savali. Ya, en campo y la Congregational, la Costa Cabo, ya, y me Savali, va, Ai falaram. Ai, que uma coisa eu fiz lá, uma coisa uma lembro que não, aí uma dia fez lá, ya. En campo y al suma que a poco iba, ya, y me Savali, acabó de estar más duro que para ya, voy aquí a comer. Que perdoa. Ya, en campo yo leo la bolsa más, ya la mamá de la que ya, ya, mai ni mai ya que va a que po, ya, ahí voy a chamar, se la cara, ya me regalan hasta luego, la cual pecala. Au mai ngai mai mana tiap mereka sepakat tai. Aku kaya ulung boleh. Aku kamu. Umur mereka aku kalau kalau dia boleh. Awalnya aku kaya aku kau makan budi foi.
Jadi ya lu kau itu kalau dia ada luar baik, luar dia mungkin kalau yang luar orang di mana kau pernah kau ya kalau baik harus dia lau kau lepas ya kunci rumah harus dia angin baik kau yang buat ya sore mereka ya pun ada kau pasti kau semua kau dia cene ya kau perlu pakai Yo tu berpustia ya kai